Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэм имамыр зэкӏэми шъуерэӏ. Дунаим и Тхьэ шъыпкъэу къыгъэшӏыгъэр зыфэдэр нэбгырэ пэпчъ къыгурыӏонышъ, ащ хэдэнэу, Ежь тыригъусэу мамыр шъыпкъэ тиӏэнэу фаем ыцӏэкӏэ шӏуфэс шъотэхы. Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм изычэзыу къэтын шъуедэӏунэу тигуапэу шъукъетэгъэблагъэ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэу ти Тхьэ лъапӏ, зишӏулъэгъурэ зигупшысэрэ такъыхэкӏыгъ. Щытхъур уадэжь, адыгэхэми адыгабзэкӏэ къызэрадэгущыӏэрэм пае. Тинепэрэ къэтын зэхьылӏагъэр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Исус игъогу рыкӏохэрэм къызэрафыригъэхыгъэр ары. Коцхэр къызахыжьхэрэм ыуж джуртхэм илъэс къэс ятфэнэрэ мазэм щагъэмэфэкӏырэ Пасхъэ мэфэкӏ мэфэшхом ыуж мэфэ шъэныкъо зытешӏэкӏэ къэсэу Пэнтэкост зыцӏэм тефэу ар къафэкӏуагъ. Къэбарышӏум щыщ тхылъэу Апостолхэм ӏофэу ашӏагъэхэр зыфиӏорэм тыкъеджэн. Ащ нэужым апостолхэр Елеон ӏуашъхьэм ехыжьхи, Ерусэлэм агъэзэжьыгъ. Елеон ӏуашъхьэр Ерусэлэм игъунэгъоу щыт, шэмбэт гъогум километрэ фэдиз икӏыхьагъэу щыт. Къалэм дэхьажьхи, ахэр зэрыс унэ лъагэм дэкӏоежьыгъэх, мыхэр арыгъэх, Петр, Иуан, Якъуб, Индрыс, етӏанэ Филипп, Фома, Варфоломей, Маттэ, Алфей ыкъо Якъуб, Симонэу зихэгъэгу ыгу етыгъэу фэлажьэщтыгъэр, Якъубэ ыкъо Иудэ. Бзылъфыгъэ заулэ, Исус янэу Мерэм, Исус ышхэр ягъусэхэу, ахэмэ зэкӏэ зэдаштэу Тхьэм елъэӏу зэпытыщтыгъэх. Ошӏэ-дэмышӏэу жьыбгъэшхоу къепщэрэм ибырсыр мэкъэшхо фэдэ макъэ уашъом къехи, унэу зэрысхэм зэкӏэ мэкъэшхор из хъугъэ. Машӏом фэдэу бзэгухэр къафэлъэгъуагъэх. А бзэгухэм загощи, ахэмэ ащыщэу хэтрэ зы цӏыфым зы бзэгу къытенагъэу хъугъэ. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зэкӏэми агухэм инэу арылъ хъуи, хымабзэхэмкӏэ къэгущыӏэхэу аублагъ. Цӏыф пстэуми агъэшӏагъоу, зыфахьын амышӏэу зэраӏожьыщтыгъ, Сыд щыща мы къэхъугъэр? Зыгорэхэри акӏэнакӏэхэу къаӏуагъ. Сэнэпс ӏэшӏум ыгъэутэшъуагъэх. Джащыгъум Петр апостол пшӏыкӏузмэ ягъусэу къэтэджи, ымакъэ къыӏэти гущыӏэу къыублагъ. Сшы джуртхэмрэ Ерусэлэм дэсхэмрэ, мыр зэжъугъашӏэ, къасӏохэрэми шъукъядэӏу. Шъо шъузэрэгугъэрэм фэдэу мы лӏыхэр утэшъуагъэхэп, сыда пӏомэ пчэдыжьым сыхьатыр бгъу хъугъэ ныӏэп. Ау мыщ дэжьым къыщыхъугъэр Иоил тхьэлӏыкӏор ӏофэу мырэущтэу зытегущыӏагъэр ары. Тхьэм мырэущтэу еӏо, Дунаим иаужырэ мафэхэм сэ Спсэ Лъапӏэ цӏыф пстэуми къафезгъэхыщт, сигущыӏэхэр шъо шъукъохэмрэ шъупхъухэмрэ агухэм къарыслъхьанхэшъ, къязгъэӏощтых, шъуикӏалэхэми ӏофхэр къафэзгъэлъэгъощтых. Хэт щыщми Зиусхьаныр къыдэӏэпыӏэнэу елъэӏурэри мыкӏодэу къэнэжьыщт. Шъо, израил лӏыхэр, мы гущыӏэхэм шъукъядэӏу, Тхьэм Назарет щыщ Исус ежьым зэрэщыщыр шъоркӏэ къыгъэшъыпкъэжьыгъ. Тхьэм ар къызэригъэшъыпкъэжьыгъэр Исус лъэкӏыныгъэ зыхэлъ ӏофышхохэмрэ ӏофышхо гъэшӏэгъонхэмрэ шъуадэжь зэрэщыригъэшӏагъэхэри нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр къызэрэщыригъэлъэгъуагъэхэри ары. Ныбджэгъухэр, Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ тиӏэу, ыцӏэ къатӏозэ, къыддэӏэпыӏэнэу теджэмэ, тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызэригъэнэжьыщтым игугъапӏэ пытэу зэрэщыӏэр, ар гушӏогъошху. Гузэжъогъу тыхэтми, Тхьэр тигъус, гушӏуагъом тыхэтми, Тхьэр тигъус. Тыгу хагъэкӏыгъэми, Тхьэр къыддеӏэ. Нэшхъэеу тыщытми Тхьэм тегъэӏасэ. Сабый къэхъугъакӏэу Тхьэм тыкъырещэкӏы, къытфэгуӏо шъабэу къыддекӏокӏы. Тшӏэн фаехэр тэ къытеӏокӏы, шэн дахэр тхэлъэу тыкъырещэкӏы. Сабый къалъфыгъакӏэр быдзыщэм кӏэхъопсы, Тхьэм игущыӏэ дахэхэм такӏэхъопсы. Тхьэм ишӏулъэгъукӏэ тэ тыкъегъэнэжьы, Тхьэм ежь фаеу ибын тегъэхъу. Ошъуапчъэр къыӏуихи къыддэгущыӏагъ, Ыкъо лъапӏэу Исус къытфыригъэхыгъ. Гъэрэу тыщытыгъэмэ шъхьафит тишӏыжьыгъ, Исус лъапӏэм Тхьэм тыригъэшӏужьыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Къэбарышӏум щыщ тхылъэу Апостолхэм ӏофэу ашӏагъэхэр зыфиӏорэм икъеджэн лъыдгъэкӏотэн. Петр игущыӏэ къыпидзэжьыгъ. Тхьэм гухэлъэу ыухыгъэм тетэуи, Тхьэм ар къэхъуным ыпэ къэхъунэу зэрэщытыгъэм фэдэуи Исус къышъуӏэкӏэхьагъ. Цӏыф бзаджэхэм шъо ар къащым ряжъугъэӏулӏи, яжъугъэукӏыгъ, ау Тхьэм ар лӏэныгъэм икъин щэчыныгъэм хищыжьыгъэу лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ, сыда пӏомэ ар ыӏыгъынэу хъущтыгъэп. Даут тхьэлӏыкӏом ащ ехьылӏагъэу мырэущтэу къыӏуагъ, Зиусхьаныр сапашъхьэ итэу слъэгъу зэпытыгъ, зыкӏи симыгъэгумэкӏыным пае ар сиджабгъукӏэ къызгот. Арышъ, сыгу мэгушӏо, сыжэ бзэгуи мэгушӏо, спкъи гугъэпӏэшӏу иӏэу псэфыжьыщт. Сшыхэр, Даут ехьылӏагъэу гушхоныгъэкӏэ сыкъэгущыӏэн сыфит. Ар дунаим ехыжьыгъагъ ыкӏи чӏалъхьажьыгъагъ, непэ къэсыфэ икъэунэ тадэжь щыӏ. Даут тхьэлӏыкӏоу щытыгъ, ащи ышӏэщтыгъ Христосэу ежь Даут къытехъукӏынэу щытыгъэ цӏыфхэм ащыщыр ежь Даут ипачъыхьэ тӏысыпӏэ тыригъэтӏысхьанэу Тхьэм гущыӏэ пытэкӏэ къызэригъэгугъагъэр. Арышъ, Даут къэхъущтыр ешӏэти, Христос къытегущыӏэу Тхьэм ар лӏагъэхэм ядунае къыщигъэнэжьыщтэп ыкӏи ащ ихьадэ ыгъэшъущтэп ыӏуи къызеӏом, зыфиӏуагъэр Христос лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьынэу зэрэщытыгъэр ары. А Христос ары Тхьэм лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъэр. А ӏофым тэ зэкӏэми тыришыхьат. Тхьэм Исус уашъом дищэижьи, иджабгъукӏэ зызгуегъэтӏысхьэм ыуж, Ты лъапӏэм ежь Ыпсэ Лъапӏэу къызэригъэгугъагъэр къыритыгъ, зэрэшъулъэгъурэм ыкӏи зэрэзэхэшъухырэм фэдэуи Исус Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къытфыригъэхыгъ. Сыда пӏомэ, Даут уашъом дэкӏоежьыгъэп, ау мырэущтэу къыӏуагъ, Тхьэу Зиусхьаным сэ си Зиусхьан къыриӏуагъ, О уипыйхэр лъэгукӏэтын пфэсэшӏыфэхэ, сэ сиджабгъукӏэ къызготӏысхь, арышъ, израил цӏыф пстэуми яшъыпкъэу арэшӏ. Мы Исусэу шъо къащым ешъуӏулӏыгъэр Тхьэм ыкӏи Зиусхьанэу ыкӏи Христосэу къыгъэхъугъ. Цӏыфхэм ар зызэхахым, агу хэуӏагъ. Ахэмэ Петрэрэ адрэ апостолхэмрэ къараӏуагъ, Тшыхэр, сыда тэ тшӏэн фаер? Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьи, Исус Христос ыцӏэкӏэ шъо пстэуми зэтэжъугъэумэхъ, Тхьэм шъуипсэкӏодхэр къышъуфигъэгъунхэм пае, ариӏожьыгъ Петр. Ащыгъум Тхьэм ежь итынэу Ыпсэ Лъапӏэ шъугухэм къарилъхьащт, Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэ къызыфыригъэхынэу къыгъэгугъагъэхэр шъори, шъуибынхэри, чыжьэу щыӏэ цӏыфхэри зэкӏэ цӏыфхэу ежь ибын хъунхэу Зиусхьанэу ти Тхьэ зэкӏэ заджэхэрэр ары. Нэмыкӏ гущыӏабэкӏэ Петр ахэмэ афигъэпытэу ялъэӏугъ, Мы лъэпкъ къуанчэм Тхьэм зыхежъугъэщыжьи, шъумыкӏодэу зыкъежъугъэгъэнэжь. Арэущтэу Петр игущыӏэхэр зыштагъэхэм зарагъэгъэумэхъыгъ. А мафэм шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм япчъагъэ минищ фэдиз хэхъуагъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм ыкӏуачӏэ, ишӏулъэгъу Исускӏэ лъэшэу къытфигъэнэфагъэхэшъ, ащ игъогу рыкӏогъэ Петр къыӏорэр тэри къытфэгъэхьыгъ, Нэфынэр шӏункӏым къыпхырэпсы, нэфынэ зыдэщыӏэм тыжъугъакӏуи, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэу Тхьэм ыдэжь щыӏэм тыхэныщтэп. Нэфынэр дунаим къытехьагъ, ау цӏыфхэм шӏункӏыр къыхахыгъ. Нэфынэр шӏу алъэгъун амылъэкӏэу, шӏункӏэу зыхэтхэм ар аримыгъэлъэгъугъ. Бзэджагъэр агумэ арылъэу, нэфынэр ауджэгъугъ. Шӏункӏыр хэкӏыпӏэ ӏахьэу къыхахыгъ. ӏоф бзаджэ зышӏэрэм нэфынэр ыуджэгъугъ. Шъыпкъагъэр зыгъэцакӏэрэр нэфынэм фэкӏуагъ, а нэфынэр Тхьэшхом къыригъэхыгъ. Нэфынэу къабзэу дахэу ар къычӏэкӏыгъ, кӏуачӏэ хэлъым къиныр къыгъэнэфагъ. Ащ хахьэрэр мыкӏодэу къэнэжьыщт. Тхьэм Ыкъо закъо чӏыгум къэкӏуагъ, цӏыфхэр къыгъэнэжьынхэу ар къыгъэкӏуагъ. Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр кӏэмыгъожьын, егъэшӏэрэ пэчъахьыгъом чӏыпӏэ щигъотын. Исус тын лъапӏэу Тхьэм къытитыгъ, гъэр пстэури шъхьафит ышӏыжьыгъ. Исус зезытыгъэм гъогур фыӏуихыгъ, зезымытыгъэ пстэури шӏункӏым къыхэнагъ. Шӏункӏ куум хэти къыхэрэкӏ, Исус инэфынэкӏэ зыжъугъэкӏэракӏ. Кӏэухыр шъумышӏахэу къэсыщт, шъуздэкӏожьыщтым пытэу шъуегупшыс. Исус шъхьащэфыжьэу Тхьэм къытитыгъ, едэӏурэ пстэуми джэнэтыр къыфыӏуихыщт, емыдэӏурэ джыхьнэм кӏуапӏэ хъущт. Шъукъыхахь Исус ишӏулъэгъу, гъашӏэм шъухэтыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Петр игъэсэпэтхыдэ зэхэшъухыгъ. Занкӏэу ащ джуртхэм ариӏуагъ, Тхьэм Исус Тхьэихэхыр, ар къэхъункӏэ уахътэ бэ щыӏэу тхьэлӏыкӏохэмкӏэ тыкъызэригъэгугъагъэм фэдэу къыгъэкӏуагъ. Ау Исус шъо шъуфэлъэгъугъэп, ар къащым тешъуӏулӏи шъуукӏыгъэ. Тхьэм ар лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ, тэ зэкӏэми ащ тыришыхьат. Тхьэм ар уашъом дищэежьыгъ, иджабгъукӏэ ыгъэтӏысыгъ, тыкъызэригъэгугъэгъэ Псэ Лъапӏэри къытфигъэкӏуагъ. Шъукӏэгъожьи, Тхьэм зыфэжъугъаз, тхьэлӏыкӏомэ къаӏуагъэхэр шъушӏошъ жъугъэхъух. Дунаим икъэгъэнэжьэкӏонэуи, ихьыкумышӏынэуи Тхьэм ыгъэнэфэгъэ Исус Христос шъушӏошъ жъугъэхъу. Хэтми Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм ипсэкӏодхэр Исус ыцӏэкӏэ зэрэфэгъущтхэмкӏэ тхьэлӏыкӏо пстэури Исус шыхьат фэхъух. Арышъ, Пэнтэкост зыцӏэ мафэм Исус Христос зышӏошъ хъухэрэм ячылыс щыӏэу хъугъэ. Исус Христос ичылыс ыӏомэ къикӏырэр унэп ыкӏи динэп. Чылыс зыфиӏорэ гущыӏэр урымыбзэм къызэрэщаӏорэр экклесия, ащ къикӏырэр, къызэджагъэхэр. Мы уахътэм дунаим чылыс шъыпкъэхэри чылыс нэпцӏхэри, шӏошъхъуныгъэ шъыпкъэ зиӏэхэри, шӏошъхъуныгъэ шъыпкъэ зимыӏэхэри тетых. Чылыс шъыпкъэр Пэнтэкост зыцӏэ мафэм Исус аужырэ къурмэн лъапӏэу зэрэщытыр шъыпкъэмкӏэ зышӏошъ хъурэ пстэумэ апае зэхащагъэр ары. Непэ тхылъэу Исус Христос ӏофэу Иуан къыфигъэнэфагъэхэр зыфиӏорэм тыкъытегущыӏэщт. Ар мэхьанэ куу зиӏэу гупшысэ инхэр зыпкъырылъ тхылъэу щыт, сыда пӏомэ уахътэр ыкӏэм фэкӏонышъ, мы дунаим икӏодыжьыгъо къызщысыщтым къэхъущтхэм ар къатегущыӏэ. Тхылъыр шъхьэ тӏокӏрэ тӏурэу зэхэт. Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм текӏоныгъэ зэряӏэщтыр къеӏуатэ. Ау шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэмкӏэ ащ итхагъэхэм агу къегъэкӏоды, сыда пӏомэ Исус ахэмэ хьыкум зэратыришӏыхьащтыр занкӏэу къытеӏо. Зиусхьанэу Исус уашъом зыдэкӏоежьым ыуж дунаим ыкӏэм къэхъущт-къэшӏэщтхэр къыфызэӏуихынхэу имэлэӏич апостолэу Иуан дэжь къыгъэкӏуагъ. Тхылъэу Исус Христос ӏофэу Иуан къыфигъэнэфагъэхэр зыфиӏорэм иапэрэ шъхьэ зэрэщитхырэмкӏэ, мы тхылъым итхэр Тхьэм Исус Христос къыфигъэнэфэгъэ ӏофхэр ары. Тхьэм ахэр къызфигъэнэфагъэр Исус Христос цӏыфхэу Тхьэм фэлажьэхэрэм бэ темышӏэу къэхъущт ӏофхэр аригъэшӏэнхэр ары. Арэущтэу Иуан ылъэгъугъэ пстэури ыӏуатэзэ, Тхьэм игущыӏэхэми, Исус Христос ишыхьатныгъэхэми шыхьат афэхъу. Мы гущыӏэхэу Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэхэу къэхъущт ӏофхэм яхьылӏагъэхэм яджэрэр сыхьатмафэ ежьагъ. Мы гущыӏэхэр зэхэзыххэу зыгъэцакӏэхэрэри сыхьатмафэ ежьагъэх, сыда пӏомэ уахътэу мы ӏофхэр къызщыхъущтыр къэблэгъагъ. Сэ, Иуан, шӏуфэс шъосэхы. Тхьэу щыӏагъэу, щыӏэу, къэкӏощт мафэхэми щыӏэщтым ынэшӏу къышъущерэфи, гупсэфныгъэ къышъуерэт. Тхьэм ипсиблэу итӏысыпӏэ лъапӏэ ыпашъхьэ щытхэми, Исус Христосми анэшӏу къышъущерэфи, гупсэфныгъэ къышъуарэт. Ащ тэ шӏу телъэгъу, лъэу къащым щыкӏэкӏыгъэмкӏэ типсэкӏодхэм ялъэкӏыныгъэ тыкъыӏэкӏихыжьыгъ. Ежьым игъусэхэу тетыгъо зиӏэхэу, Тхьэу ежь Ятэ фэлэжьэрэ къурмэнышӏхэу тыхъунэу тигъэнэфагъ. Мыкӏодыжьын щытхъушхомрэ лъэкӏыныгъэшхомрэ иех. Амин. Ошъуапщэхэм ахэтэу ар къэкӏожьыщт, нэ пстэуми ар алъэгъущт, пчымкӏэ зыугъоныгъэхэми ар алъэгъущт. Дунаим тет цӏыф лъэпкъ пстэури ежьым пае гъыхэу абгъэгу еожьыщтых. Джары зэрэхъущтыр. Амин. Лъэкӏыныгъэшхо зиӏэ Зиусхьан Тхьэу щыӏагъэу щыӏэу, къэкӏощт мафэхэми щыӏэщтым къеӏо, Алфэри Омегэри, апэрэри аужырэри сэры. Ныбджэгъухэр, Тхьэм къыӏорэм тедэӏоу, иунашъохэр дгъэцакӏэхэу, тыгукӏэ тыфэшъыпкъэмэ, кӏочӏэ мыухыжьэу хэлъымкӏэ къытэтэщт. Си Тхьэ лъапӏ, кӏуачӏэр о къысэт, зы цӏыфи сыкъыухъумэн ымылъэкӏыщт. Си Тхьэ кӏуачӏэр сэ къыситыщт, сипыйхэр Зиусхьаным скӏэрищыщт. Лъэкӏыныгъэшхо си Тхьэм къысет, сипыйхэм сатыригъакӏоу кӏуачӏэ сегъэгъот. Шӏу закӏэу зэхэлъым шӏушӏэным сыхищагъ, си Тхьэ игукӏэгъу къыситыгъ. Цӏыф бзаджэхэм сыкъаухъурэигъ, ябзэджагъэ слъэгъунэу къысфызэӏуихыгъ. Си Тхьэ сигъусэти сымыщынагъ, гъэрэу щытхэм сатыригъэкӏуагъ. Сыгу афэгъу, Тхьэм сафелъэӏугъ. Язытет алъэгъунэу сафелъэӏугъ. Агукӏэ ахэр къэгумэкӏыгъэх, ашӏэщтыр амышӏэу къетӏысэхыгъэх. Тхьэм елъэӏунхэр ахэм рагъэжьагъ, ашӏэрэ зэмытэрэзыр къагуригъэӏуагъ. Язытет зыфэдэри зыдашӏэжьыгъ, Тхьэми лъэшэу зыфагъэзэжьыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тхылъэу Исус Христос ӏофэу Иуан къыфигъэнэфагъэхэр зыфиӏорэм икъеджэн лъэтэгъэкӏуатэ. Мыщ ияпшӏыкӏубгъонэрэ шъхьэ итхагъ. Ащ нэужым уашъом щыӏэ купышхо горэм ымэкъэшхо фэдэ мэкъэшхо горэм къыӏоу зэхэсхыгъ, Аллилуя! Тхьэр ары тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэр, щытхъушхори лъэкӏыныгъэшхори ежьым ий, цӏыфхэм хьыкум зэратыришӏыхьэрэр шъыпкъэ ыкӏи зафэ. Лъэкӏыныгъэшхор зэкӏэ зиӏэу ти Зиусхьанэу Тхьэм тетыгъэшхо зэриӏэр къыгъэнэфагъ. Слъэгъугъэ сэ, уашъор зэӏухыгъэу, сызэплъэм, шы фыжь горэ къэлъэгъуагъ. Шым тесым, шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфэу узщыгугъынэу щытымкӏэ еджэхэу раӏо. Шъыпкъагъэкӏэ хьыкум ешӏы ыкӏи мэзао. Ынэхэри мэшӏотхъуабзэм фэдагъэх, ышъхьи пачъыхьэ тандж ӏаджи телъыгъэх. Ежь нэмыкӏ зыми ымышӏэу цӏэ горэ ынатӏэ тетхагъэу щытыгъ. Лъым хэгъэуагъэу джэнэ кӏыхьэ щыгъыгъ, ащ ыцӏэр Тхьэм игущыӏ. Шы фыжьхэм атесхэу, чэтэн фыжь къабзэхэмкӏэ фэпагъэхэу идзэхэр уашъом ащ лъыкӏощтыгъэх. Цӏыф лъэпкъхэм зэряощт сэшхо чан ыжэ къыдэкӏэу щытыгъ, цӏыф лъэпкъхэр гъучӏ бэщкӏэ ыгъэӏорышӏэщтыгъэх. Лъэкӏыныгъэшхор зэкӏэ зиӏэ Тхьэм игубжышхо исэнэ фызалъэ сэнашъхьэхэр рифызэщтых. Пачъыхьэхэм япачъыхьэжь, зиусхьанхэм язиусхьаныжь зыфаӏорэ цӏэр ишъошэ кӏыхьи ыкохэми атетхагъэу щытыгъ. Етӏанэ уашъом къехэу мэлэӏич горэ слъэгъугъэ. Ижъырэ блэгъожъэу шэйтан пцӏыусыр Чӏылъэм икуупӏэу чӏэ зимыӏэм чӏидзи, ыгъэпытэжьи, мыхъури тыридзагъ, илъэс миныр текӏыфэ цӏыф лъэпкъхэр ымыгъэпцӏэнхэм пае. А илъэс миным ыуж охътэ макӏэкӏэ шъхьафитныгъэ иӏэнэу атӏупщыжьын фае. Етӏанэ тхьамэтэ тӏысыпӏэхэри, а тӏысыпӏэхэм атес цӏыфхэу адрэ цӏыфхэм хьыкум атезышӏыхьанхэу Тхьэм тетыгъо зэритыгъэхэри слъэгъугъэх. Исус шыхьат зэрэфэхъугъэхэм ыкӏи Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфхэм зэрараӏуагъэхэм пае зышъхьэ паупкӏыгъэхэм апсэхэри слъэгъугъэх. Ахэр къэпсэужьхи, Христос игъусэхэу илъэс миным къыкӏоцӏ тетыгъо яӏэ хъугъэ. А илъэс миныр зытешӏэкӏэ, шэйтаныр хьапсым къычӏатӏупщыжьыщт. Ар къэкӏонышъ, чӏылъэм илъэныкъуиплӏ щыӏэ лъэпкъхэр зэонхэм пае ыугъоищтых. Ахэмэ япчъагъэ хым ипшахъо фэдизыщт. Арэущтэу чӏылъэм ишъомбгъуагъэ зэлъаубытызэ кӏохи, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм яуцупӏэу Тхьэм шӏу ылъэгъурэ къэлэшхор къауцухьагъ. Ау машӏор уашъом къехи, ахэр ыгъэкӏодыгъэх. Шэйтанэу ахэр зыгъэпцӏагъэр машӏорэ тхъомзашхъорэкӏэ стырэ хым хадзагъ. А хым хьэкӏэ-къокӏэжъри тхьэлӏыкӏо нэпцӏри хадзэгъагъэх. А хым чэщи мафи къинышхор щащэчыщт. Ныбджэгъухэр, джащ фэдэ ушэтыпӏэшхохэм тапхырыкӏынэу тапэкӏэ къэт мы дунаеу Тхьэм еджэпӏэ-гъэсэпӏэ папкӏэу къытфигъэшӏыгъэм тет цӏыфхэм. Машӏокӏэ стырэ хым тыхамыдзэным, тцӏэхэр егъэшӏэрэ щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм ацӏэхэр зэрыт тхылъым зэрадатхэнхэм пае гъэшӏэ гъогоу тызтетын фаер Тхьэм Исус ищысэкӏэ къытфигъэнэфагъ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэр си Тхьэ лъапӏ, псыри хыри уашъори си Тхьэ иӏэшӏагъ, ощхыри осыри тыгъэри ащ иӏэшӏагъ. Хэта ти Тхьэ пэуцужьын зылъэкӏыщтыр? Псэ цӏыкӏу пстэури Тхьэм иӏэшӏагъ, шӏыгъо пстэури ыӏэчӏэгъ къычӏэкӏыгъ. Цӏыфым ыпкъ чӏыгум хишӏыкӏыгъ, цӏыфым ыпсэ уашъом къыригъэхыгъ. Цӏыф пстэуми Тхьэр къалъэгуӏэ. Псэ цӏыкӏур мыкӏодэу къэнэжьынхэм пае, ежь ыпсэ ыӏэ илъэу хэта зыӏон зылъэкӏыщтыр? Хэта Тхьэм енэкъокъун зылъэкӏыщтыр? Цӏыф пстэумэ апае Исус къэкӏуагъ. Тхьэм ар тэ къытфигъэкӏуагъ. Ыпсэ Лъапӏэ Исус тэ тфитыгъ, ылъ къабзэкӏэ джэнэтыпчъэр тфыӏуихыгъ. Исус зышӏошъ хъоу едэӏурэр инэу сыхьат мафэ ежьагъ, зышӏошъ мыхъоу ащ емыдэӏурэр хэукъуагъэу сыхьат мыгъо ежьагъ. Тхьэм ишӏулъэгъу тэ тыхимыныгъ, ащ игукӏэгъу тэ къытшъхьащыт. Исус къыӏорэм тэ тедэӏушъ, Тхьэу лъапӏэм ыпашъхьэ гъашӏэм титыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Тхылъэу Исус Христос ӏофэу Иуан къыфигъэнэфагъэхэр зыфиӏорэм икъеджэн лъэтэгъэкӏуатэ. Мыщ ятӏокӏэнэрэ зырэ шъхьэ итхагъ. Етӏанэ ошъуакӏэри чӏылъакӏэри слъэгъугъэх, сыда пӏомэ апэрэ уашъори апэрэ чӏылъэри щыӏэжьыгъэхэп, хыри щыӏэжьыгъэп. Тӏысыпӏэ лъапӏэм къиӏукӏэу мэкъэшхо горэ мырэущтэу къыӏоу зэхэсхыгъ. Мары, Тхьэм ипсэупӏэ цӏыфмэ ахэт, ежьыри ахэсыщт. Ахэри илъэпкъэу хъущтых, ежь Тхьэри ахэмэ ягъусэщт, я Тхьэуи щытыщт. Ахэмэ анэхэм нэпс пстэури акӏилъэкӏыкӏыжьыщт, лӏэныгъэри щыӏэжьыщтэп, шъыгъоныри, гъыныри, узри щыӏэжьыщтхэп, сыда пӏомэ ыпэрэ ӏофхэр щыӏэжьхэп. Етӏанэ тӏысыпӏэ лъапӏэм тесым къыӏуагъ, Мары ӏоф пстэури кӏэу сэшӏыжьых. Мыхэр тхых, къысиӏуагъ етӏанэ, Алфэри, Омегэри, ублапӏэри кӏэухыри сэры. Псыфалӏэ лӏэрэр щыӏэныгъэ къэзытырэ псынэм ыпс щыщ уасэ хэмылъэу езгъэшъощт. Текӏоныгъэр къэзыхьырэм мы пстэури ӏахьышӏоу къылъысыщт. Сэ ежьым и Тхьэу сыщытыщт, ежьыри сэ Скъоу щытыщт. Ау щынэ-къэрабгъэхэм, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм, зызгъэушӏоигъэхэм, цӏыф укӏакӏохэм, зинэ зышӏэхэрэм, ушхъухьаныгъэм пылъхэм, тхьэ нэпцӏыхэр зыгъэлъапӏэхэрэм, пцӏыусхэм, ахэмэ яӏахьэр машӏорэ тхъомзашхъорэкӏэ стырэ хыр ары. Ар ятӏонэрэ лӏэныгъэр ары. Ныбджэгъухэр, Исус Христосэу дунаим тет цӏыф лъэпкъыр мыкӏодыным пае къурмэн зыкъытфэзышӏыгъэр зэрэ ти Зиусхьаныр къыжъугурыӏуагъэба? Типсэкӏодшӏагъэхэр ыщэчынхэу Тхьэм ащ зэрэтырилъхьагъэхэр шъушӏошъ мэхъуа? Шъуцӏэхэр щыӏэныгъэм итхылъ дэтхагъэха? Сыд фэдэ зэфыщытыкӏэха Исус Христос дышъуиӏэхэр? Ар шъуикъэгъэнэжьакӏоу шъуихьыкумышӏэу шъолъыта? Исус икъэгъэзэжьын шъуфэхьазыра? Къэбарышӏур зэдгъашӏэ зэхъум, Зиусхьанэу Исус Христос игъогу рыкӏохэрэм дунаир зэкӏэ къэшъукӏухьи, цӏыф пстэуми къэбарышӏур яжъугъэӏу ыӏуи зэрариӏуагъэр зэхэтхыгъ. Исус уашъом зыдэкӏоежьым ыуж Павел зыцӏэ цӏыфым апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Рим къэлэшхом дэсхэм тхылъэу афитхыгъэм ритхагъ, Сэ сы Павел, Исус Христос сыфэлажьэ, Христос иапостол сыхъунэу Тхьэр къысаджи, ежьым ыдэжь къикӏырэ къэбарышӏур згъэӏунэу сигъэнэфагъ. А къэбарышӏур итхьэлӏыкӏохэм ажэкӏэ Тхьэм ицӏыфхэр ыгъэгугъагъэх, игущыӏэ тхыгъэ лъапӏэхэм зэрарытым фэдэу. Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏум сытеукӏытыхьэрэп, сыда пӏомэ къэбарышӏур ары Тхьэм илъэкӏыныгъэу хэти шӏошъхъуныгъэ зиӏэр мыкӏодэу къэзыгъэнэжьырэр. Сыда пӏомэ Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ цӏыфым шъыпкъагъэ иӏэу зэрилъытэрэ гъогур къэбарышӏум къегъэнафэ. Къэбарышӏур! Къэбарышӏур! Сыд фэдэ къэбарышӏуа Тхьэм игущыӏэ ренэу зигугъу къышӏырэр? Мы упчӏэм иджэуап къетыжьыным ыпэкӏэ къэбар дэир зыфэдэр зэхэтфын. Къэшъошӏэжьмэ Тхьэм уашъомрэ чӏылъэмрэ къызегъэшӏхэм ыуж Адамрэ Хьаумрэ къыгъэшӏхи, чӏылъэм тет джэнэт чъыгхатэм дигъэтӏысхьэгъагъэх. Тхьэм ахэр къызкӏигъэшӏыгъагъэхэр ежь зыфэдэр зэрагъэшӏэным, ар шӏу зэрагъэлъэгъуным, едэӏунхэ алъэкӏыным, егъашӏэм ищытхъу зэраӏоным иамал зэряӏэным пае. Ау ахэр ыушэтынхэм пае Тхьэм Адам риӏуагъ, Мы чъыгхатэм дэт сыд фэдэрэ чъыги къыпыкӏэрэр пшхын уфит, ау шӏумрэ емрэ къэозгъэшӏэрэ чъыгым къыпыкӏэрэр умышхы, сыда пӏомэ ар пшхымэ, а мэфэ дэдэм шӏокӏыпӏэнчъэу улӏэщт. Къэбар дэир зэхьылӏагъэр Адамрэ Хьаомрэ блэм, шэйтаным, итхьагъэпцӏыгъэ зыдырагъэхьыхи, Тхьэм къариӏуагъэм емыдэӏухэу Мы чъыгым къыпыкӏэрэр шъумышхы зыфиӏуагъэр къыпачи зэрашхыгъэр ары. Адамрэ Хьаомрэ псэкӏодэу ашӏагъэм дунаим къиныгъошхохэмрэ лӏэныгъэмрэ къытыригъэхьагъэх. Къэбар дэир зыфэдэр Тхьэм игущыӏэ тхыгъэ, апостол Павел тхылъэу джуртхэм афитхыгъэм, апостол Иудэ тхылъэу ытхыгъэм арыт. Цӏыф пстэури зэ лӏэжьынхэ фае, етӏанэ Тхьэм хьыкум атыришӏыхьащт, Тхьэм ищынагъо агухэм арымылъэу, бзэджэгъэ ӏофхэу ашӏэгъэ пстэуми апаи, гущыӏэ пхъашэхэу Зиусхьаным ехьылӏагъэу аӏогъэ пстэумэ апаи, мысэ зэрэхъугъэхэр а псэкӏодышӏэ цӏыфхэу Тхьэм ищынагъо зыгу имылъхэм аригъэлъэгъущт. Арышъ, къэбар дэир зэхьылӏагъэр тызэрэпсэкӏодышӏэр ыкӏи Тхьэм ихьыкум зафэ тапэкӏэ къызэрытыр ары. Ныбджэгъухэр, ти Тхьэ ишӏугъэ зэрэгъунэнчъэр къыбгурэӏо, Исус Христоскӏэ къытфыригъэхыгъэ къэбарышӏум щыгъуазэ узыхъукӏэ. Си Тхьэ идэхагъэ семызэщ, си Тхьэ иӏушыгъэм семызэщ. Ишӏушӏагъэ сэ къыздигощыгъ, си Тхьэ ишӏулъэгъу къыситыгъ. Тыдэ сыкӏоми Тхьэр къыскӏыгъу, сыдыр сшӏэми Ащ сыкъелъэгъу. Сыд сӏуагъэми си Тхьэ къызэхех, гугъапӏэу сиӏэр си Тхьэ закъу. Си Тхьэ лъэшэу шӏу силъэгъугъ, Ыкъо закъо къысфигъэкӏуагъ. Гъэрэу сызщэтым Исус къыслъыхъугъ, ишӏулъэгъукӏэ Исус сыкъыгъэгъунагъ. ӏэегъэ пстэури сэ сшъхьащихыгъ. Исус гъогу бгъузэр къысфыӏуихыгъ. Сытетэу сырыкӏонэу къысиӏуагъ, къин пстэуми Исус сахищыгъ. Джы сышъхьафитэу Тхьэм сыкӏыгъу. Исус Тхьэм ыпашъхьэ сырищагъ, гъэшӏэрэ щыӏэныгъэр Исус дэзгъотыгъ. Тятэу ти Тхьэм ишӏулъэгъукӏэ сыритыжьыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Тикъэтын лъытэгъэкӏуатэ. Джэнэт чъыгхатэм тэщ пае къыщыӏурэ къэбарышӏум зыфэдгъэзэн. Гукӏэгъу закӏэу зэхэлъ Тхьэм, Адамрэ Хьаомрэ псэкӏод зашӏэм, псэкӏод хэмылъэу, пшъашъэм къыхэкӏыгъэу, зэгорэм дунаим цӏыф къызэригъэкӏощтыр къыӏуагъ. А цӏыф лъапӏэм, шъыпкъэныгъэшхо зиӏэ Къэгъэнэжьакӏом, Адамрэ ащ къытехъукӏыгъэ пстэумрэ япсэкӏодшӏагъэхэм апае къурмэн хъунэу заригъэукӏыщт. Типсэкӏодшӏагъэхэм апае тэ къыттефэрэ пщыныжьыр псэкӏодынчъэу щыт Къэгъэнэжьакӏом тефэщт. Джары Тхьэм Адамрэ Хьаомрэ псэкӏод зашӏэгъэ мафэм къэбарышӏоу къытыгъэр. Тхьэихэхкӏэ зэджэгъэхэ Къэгъэнэжьакӏор къызэригъэкӏощтым икъэбар тшӏэным пае Тхьэм цӏыфыбэ къызфигъэфедагъ. Тхьэлӏыкӏоу щыӏагъэ пэпчъ ащ ехьылӏагъэу зыгорэ къыӏуагъ. Исае тхьэлӏыкӏом Тхьэихэх къэхъункӏэ илъэс шъибл джыри щыӏэу, ар къызэрэхъущтыр мыщ фэдэу къыӏуагъ, Мары пшъашъэр лъэрымыхьэ хъунышъ, къо къыфэхъущт. Ащ цӏэу фаусыщтыр Еммануил, ащ къикӏырэр, Тхьэр тигъус. Ау тхьэлӏыкӏохэм Тхьэихэхыр къызэрэхъущтым изакъоп къаӏуагъэр. Ащ къин боу зэрищэчыщтри, псэкӏодышӏхэм ачӏыпӏэ зэрэлӏэщтри къаӏуагъэх. Гущыӏэм пае, Даут тхьэлӏыкӏом ытхыгъ Тхьэихэхыр зэрафэмылъэгъущтыр, хьазаб зэрэрагъэщэчыщтыр, ылъакъохэми ыӏэхэми зэрахэпыджэщтхэр, зэраукӏыщтыр. Тхьэихэх зэрэлӏэщтым имызакъоу, ар Тхьэм лӏагъэхэм къызэрахигъэтэджыкӏыжьыщтри Даут пэшӏорыгъэшӏэу къыӏуагъэх. Тхьэм дунаир шӏу зэрилъэгъурэм, зыгори псэкӏодым хэтэу лӏэным зэрэфэмыем къахэкӏэу, Тхьэихэх лӏэн фаеу рихъухьагъ. Шъыпкъагъэ зимыӏэ цӏыфхэр Тхьэм ихьыкум щыухъумэгъэнхэм пае, шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфыр ахэмэ апае лӏэн фэягъ. Джары зэман пасэхэм къащегъэжьагъэу мэл-пчэнхэмкӏэ къурмэнхэр зыкӏашӏыщтыгъэхэр. Псэ Лъапӏэмкӏэ пшъашъэм къылъфыгъэ Исус Христос Тхьэм къытитыгъэ къурмэн лъапӏэу ыкӏи аужырэу щыт. Гукъаоми, бэмэ Исус Христос илӏакӏи икъэхъужьыкӏи къэбарыжъэу алъытэ. Къэбарышӏур зэдгъашӏэ зэхъум, Тхьэихэхым ехьылӏагъэу тхьэлӏыкӏомэ къаӏогъэ пстэури гъэцэкӏагъэ зэрэхъугъэр нэрылъэгъу къытфэхъугъ. Къэбарышӏум апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Коринф къалэм дэсхэм апэрэ тхылъэу афитхыгъэм итхагъ. Сыда пӏомэ, ӏоф пстэуми апэу къэбарышӏоу Христос къысӏэкӏилъхьагъэр къышъуфэзгъэнагъ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм атетэу Христос типсэкӏодхэр ыпщыныжьынхэм пае лӏагъэ. Къэунэм чӏалъхьажьыгъ, ау ящэнэрэ мафэм Тхьэм лӏагъэхэм ар къахигъэтэджыкӏыжьыгъ. Зэкӏэри тхьэлӏыкӏомэ къызэраӏуагъэм фэдэу хъугъэ. Исус зылъэгъу мыхъущтыгъэхэр жъалымыгъэкӏэ ащ дэзекӏуагъэх, утын хьылъэхэр рахыгъэх, аукӏыгъ, ау шӏу зылъэгъущтыгъэхэм агъэтӏылъыжьыгъ. Ау лӏэныгъэм ар фэӏыгъышъугъэп, ящэнэрэ мафэм къэхъужьыгъ. Джары къэбарышӏу зыфаӏорэр. Зиусхьанэу Исус Христос типсэкӏодхэр къытфэгъунхэм пае, къурмэн зыкъытфишӏи, тэщ пае лӏагъэ. Ау егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр къытитыным пае, ящэнэрэ мафэм къэхъужьыгъ. Мы къэбарышӏум игухэлъ шъхьаӏэр Исус Христос зышӏошъ хъурэр егъэшӏэрэ щыӏэныгъэ иӏэным пае къэгъэнэжьыгъэныр ары. Ныбджэгъухэр, джащ фэдэ шӏагъо ти Тхьэ тэщ пае ышӏагъ. А къэбарышӏур шӏошъ мэхъуа, шъошта? Тхьэр шӏулъэгъоу щыт, ар сыдэу насыпа! Тхьэр шӏулъэгъоу щыт, ар сыдэу гухахъуа! Тхьэм ишӏулъэгъу ины, Тхьэм игукӏэгъу шӏэгъо дэд. Тхьэм иӏэшӏагъэ гъэшӏэгъон дэд, Тхьэм итетыгъо ины дэд. Хэта Тхьэм текӏон зылъэкӏыщтыр? Хэта Тхьэм енэкъокъун зылъэкӏыщтыр? Хэта Тхьэр зыфэмылъэгъурэр? Шэйтаныр ары Тхьэм пэуцугъэр. Тхьэм цӏыф пстэури изэфэд. Шэйтаным ицӏыфхэр бзэджэ дэд. Тхьэр агъэлъапӏэ аӏозэ, цӏыфхэр дащэхы, ежьыр машэм икуупӏэ ехьэ. Тхьэм ицӏыфхэр шӏу елъэгъух, еугъоих, шэйтаным цӏыфхэр егъэкӏодых. Тхьэм цӏыфым джэнэтыр къыфыӏуихыгъ, шэйтаным ахэр джыхьнэмым рещалӏэх. Тхьэр цӏыф пстэуми къалъэгуӏэ, къыгъэнэжьынхэу ыкъо къурмэн афишӏыгъ. Исус ахэмэ агукӏэ зэрапэсыгъэп, шэйтаным ахэр игъогу тырищагъ. Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зимыӏэр шэйтаным имэшэ куу ит. Лъэшэу Тхьэр зыфэгумэкӏыхэрэр къэжъугъэзэжьи, Исус шъуешӏужь. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Тэ къызгурыдгъэӏон фаер зыкъэгъэнэжьыгъэныр тӏэ зэримылъыр ары. Сыда пӏомэ джэнэтым ихьаныр зы цӏыф горэми ӏофышӏоу ышӏэхэрэмкӏэ къылэжьын ылъэкӏыщтэп. Тэ тыкъигъэнэжьыным пае Тхьэм ышӏагъэр зэгорэми къытищэщтэп. Ежьыр фай ар къытитынэу. Апэрэмкӏэ Тхьэм ишӏухьафтын тыхэмыныным пае тызэрэпсэкӏодышӏэми, Тхьэр зыфаер зэкӏэ тшӏэн тлъэкӏынэу тызэрэщымытми теуцолӏэн фае. Ятӏонэрэмкӏэ, типсэкӏодхэр къытфэгъунхэм пае къащым щылӏэн фэе къэгъэнэжьакӏоу Тхьэм Исус Христос къызэригъэкӏуагъэри, тэ егъэшӏэрэ щыӏэныгъэ тиӏэным пае Тхьэм ар лӏагъэхэм къызэрахигъэтэджыкӏыжьыгъэри тшӏошъ дгъэхъун фае. Мы къэбарышӏур шъушӏошъ мэхъумэ, шъузылӏэкӏэ джэнэтым шъузэрихьащтым шъуицыхьэ пытэ тежъугъэлъ. Сыда пӏомэ ежь Тхьэ шъыпкъэм игущыӏэ, апостол Иуан апэрэ тхылъэу ытхыгъэм, ар итхагъ. Тхьэм Ыкъокӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыфым ыгу шыхьатныгъэр илъ. Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ цӏыфым Тхьэр пцӏыусэу ыӏуагъэу мэхъу, сыда пӏомэ Тхьэм ежь Ыкъо шыхьатныгъэу фишӏагъэр ышӏошъ хъугъэпышъ ары. Шыхьатныгъэр мары, Тхьэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ къытитыгъ, а мыкӏодыжьын щыӏэныгъэр Тхьэм ежь Ыкъо тэ къытыригъэтыгъ. Ыкъо лъапӏэ зыгу илъым егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр иӏ. Къо лъапӏэр зыгу имылъым а щыӏэныгъэр иӏэп. Мы къэтынми къыкӏэлъыкӏощтми упчӏэ заулэмэ яджэуапхэр къащяттыжьыщтых. Апэрэ упчӏэр зэхьылӏагъэр къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэр зэхэзыщагъэхэм алэжьырэ диныр зыфэдэр ары. Тхьэ шъыпкъэм игущыӏэ зэдгъашӏэмэ зытшӏоигъуагъэр бэшӏагъэ. Тыгу етыгъэу Тэуратыр, гугъэ орэдхэр, тхьэлӏыкӏомэ ятхылъхэр, къэбарышӏур къызхиубытэхэрэ Библием теджагъ. Арти Исус Христос ар тхьэлӏыкӏомэ зигугъу къашӏыгъэ Къэгъэнэжьакӏор арэу зэрэщытыр тшӏагъэ. Адам къытехъукӏыгъэхэм типсэкӏодшӏагъэхэм апае чӏыфэу къытефагъэр къытфэгъуным, Исус Къэгъэнэжьакӏоу зэрэщытыр зышӏошъ хъурэ пстэуми Тхьэм ыпашъхьэ егъашӏэм титыным иамал зэрэтиӏэным пае Тхьэм Исус дагъо гори зимыӏэ аужырэ къурмэнэу тэщ пае ышӏыгъ. Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэ Исус Христос закъор ары ныӏэп Тхьэм ыдэжь тэ тызыщэн зылъэкӏыщтыр. Тигугъэхэр зэкӏэ Ащ етэтых. Ащыгъум тэ хэт тыщыща? Къурӏаным тэ къызэрэщытаджэхэрэр Аль Аль-Китаб, ащ къикӏырэр тхылъым ит цӏыф лъэпкъыр. Нэмыкӏхэр чыристанкӏэ къытэджэх, ащ къикӏырэр Христос ицӏыф лъэпкъ. Тычыристанэу тэӏомэ, шъо къызгурыжъугъэӏон фаеу шъунаӏэ зытешъудгъадзэмэ тшӏоигъор, чыристанэу зыӏорэ пстэури Христос ицӏыф лъэпкъэу зэрэщымытхэр ары. Псым хэлъ пкъэур архъожъ хъун зэримылъэкӏыщтым фэдэу, чыристанмэ ашӏэрэ ӏофхэр зэришӏэхэрэм пае цӏыфыр чыристан хъущтэп. Диныр зэрэблэжьырэ закъом пае Тхьэм гупсэныгъэ зэфыщытыкӏэхэр дэпшӏынхэ плъэкӏыщтэп. Исус Христос закъор ары ныӏэп цӏыфыр Тхьэм ыдэжь зыщэн зылъэкӏыщтыр. Ныбджэгъухэр, Исус Христос тикъэгъэнэжьакӏо, Зиусхьанэу ыкӏи ныбджэгъушӏу зэрэтиӏэмкӏэ Тхьэм сыдэу лъэшэу ынэшӏу къытщифагъа! Ащ Тхьэм тыригъэшӏужьи, гупсэфыныгъэ дытигъэгъотыгъ, лӏэныгъэми ынахэ тымыщынэу тыхэплъэнэу амал тиӏэу тишӏыгъ. Егъэшӏэрэ щыӏэныгъэм епхыгъэ пстэури ти Тхьэ Исус Христоскӏэ къытитыгъ. Тыгухэм ящыкӏэгъэ пстэури ащ хэтэгъуатэ. Ныбджэгъухэр, Исус Христоскӏэ Тхьэм гупсэфыпӏэ къытеты. Тыгухэу гумэкӏыгъо зэпымыужьмэ ахэтымкӏэ Исус Христос уцупӏэ самбыр. Тхьэм игъэпсэфыпӏэ хэти зыхерэмыгъэн, гъощыгъэ дэдэу ащыгъум щымытын. Тхьэм имамыр хэти къыфызэӏуихыгъ, Тхьэм мэкъэ лъэш шъо зэхэшъухыгъ. Шъугухэр гуркъо щышъумыгъэт, Тхьэм игукӏэгъу хэти шъхьащэрэт. Гупсэфыпӏэ уахътэр Тхьэм къызэӏуихыгъ, Ыкъо лъапӏэ тэ къытфигъэкӏуагъ. Тхьэм игъэпсэфыпӏэ тырищэнэу къытиӏуагъ, гу къутагъэхэри ыукъэбзыжьыгъ. Исус ишӏулъэгъу къытфызэӏуихыгъ, Тхьэм игъэпсэфыпӏэ къытфигъэхьазырыгъ. Ти Тхьэм Исус тыригъэшӏужьыгъ, гупсэф дахэр тыгум къырилъхьагъ. Темыхъэрэхъышэу Исус тылъыкӏощт, Тятэ ыпашъхьэ ащ тырищэщт. Къэкӏощт уахътэми гупсэф тиӏэщт, Исус итетыгъошхокӏэ шэнкӏэшӏур къытитыщт. Исус хэти блэрэмыкӏ, ымакъэ зэхэзыхырэм зерэгъэкӏэракӏ. Исус къэкӏожьмэ пэгъокӏынэу, хэти шэн къабзэмкӏэ пэрэгъокӏ. Нэпс пстэури Исус ылъэкӏыгъ, тхьамыкӏэгъо пстэури Исус тырихыгъ. Тхьэм игупсэфыпӏэ Исус тырищагъ, гъэшӏэнымкӏэ ти Тхьэм тыритыжьыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Мыщ фэдэ упчӏи щыӏ. Библиер ар уицыхьэ зытебгъэлъы хъун тхыгъэу щыта? Сыда пӏомэ ар зэрэзэӏагъэхьагъэм, зэрэзэблахъугъэм къахэкӏэу цыхьэ зыфэпшӏы мыхъунэу къэзыӏохэрэри щыӏэх. Ыпэрапшӏэу Библиер зэблахъугъэу къэзыӏохэрэм ягупшысэхэм къежьапӏэу яӏэхэр къызэхэтфын. Хэта Библием хэӏэзыхьажьыгъэр? Сыдигъуа ащ зыхэӏэзыхьажьыгъэхэр? Тыдэ ар зыщыхъугъэр? Сыд фэдэ зэхъокӏыныгъа фашӏыгъэхэр? Библиер зэӏагъэхьагъэу зыгорэм шыхьат пытэ къыгъэуцун ылъэкӏыщта? Библием ехьылӏагъэу шъыпкъэр зэжъугъэшӏэным ыуж шъуитымэ, Тхьэм ыгъэгушхогъэ тхьэлӏыкӏомэ аригъэтхыгъэ игущыӏэ Тхьэм пытэу къызэригъэгъунэрэр къэшъушӏэщт. Библием хэӏэзыхьажьыгъэхэу зыӏохэрэр къэбаркӏэ къаӏуатэхэрэм ядэӏух ныӏэп. ӏофым изытет шъыпкъэ къэзыушыхьатырэ щысэхэм зафэдгъэзэн. Мы уахътэм къэбарышӏур зытет пэсэрэ ӏэпэрытххэри, зэзэгъыныгъакӏэр зэрэщытэу зытетхэри дунаимкӏэ анахь музеишхохэми университетхэми ачӏэлъхэу къащаухъумэх. Мыхьамодэ пегъэмбарыр къэхъункӏэ илъэс шъэ заулэ джыри щыӏэу, пэсэрэ зэзэгъыныгъэм къыхиубытэрэ тхылъхэр былымышъо тхылъыпӏэм тетхагъэхэу щыӏагъэх. Ахэм атетхагъэхэмрэ пэсэрэ зэзэгъыныгъэм къыхиубытэрэ тхылъхэу непэ тэ тызаджэхэрэмрэ зызэбгъапшэхэкӏэ, Тхьэм игущыӏэ хэзыгъи, хэгъэхъуагъи имыӏэу тэщ пае къызэриухъумэрэр дгъэунэфыщт. Непэ тызэджэрэ Библиер Мыхьамодэ пегъэмбарыр зыщыӏэгъэ уахътэм заджэщтыгъэхэм фэдэ къабз. Тхьэлӏыкӏохэм Тхьэм игущыӏэхэр былымышъохэм е къэкӏыхэрэм ахашӏыкӏыщтыгъэ тхылъыпӏэм тыратхэщтыгъэх. Джурт тхакӏохэу а ӏофым пылъыгъэхэм Тхьэм игущыӏэ фэсакъыпэхэзэ былымышъо тхылъыпӏакӏэхэм атыратхэжьыщтыгъэ. Ахэр а ӏофыр зэрагъэцэкӏэным фэгъэсагъэхэу ыкӏи тегъэпсыхьагъэхэу щытыгъэх. Зы хэукъоныгъэ закъо горэ нахь мыхъуми тхылъыпӏэм зыхэхъухьэкӏэ, ар зэрэщытэу агъэкӏодыжьыщтыгъэ. Тхьэм игущыӏэ ухэӏэзыхьажьынри Тхьэм ӏоф дыуиӏэнри зэфэдэхэу ары а джурт тхакӏохэм зэралъытэщтыгъэр. Ныбджэгъухэр, Тхьэм тхьэлӏыкӏохэм аригъэтхыгъэ гущыӏэхэр уцӏыф къызэрыкӏоу къэугупшысынхэ плъэкӏынэу щытэп. А цӏыфхэр Тхьэм иӏэмэ-псымэщтыгъэх игущыӏэ къытлъыӏэсыным пае. Тхьэм иӏэшэ-шъуашэкӏэ хэти зэрэфап, шэйтаным итхьагъэпцӏыгъэ шъупэуцу. Тхьэм инэфынэкӏэ зышъуфап, Тхьэм ипытэпӏэ нэф шъутеуцу. Цӏыфым псэ ыгъэкӏодынэу шэйтаныр мэгуӏэ, ти Тхьэ мэгуӏэжьы псэ цӏыкӏур къыгъэнэжьынэу. Тхьэр цӏыф пэпчъ къыфэгумэкӏы, шэйтаным цӏыфхэр егъэунэхъух. Тигумэкӏхэр Тхьэм тырихынэу тыкъегъэгъунэ, шэйтаныр мэгуӏэжьы, гумэкӏым тыхидзэнэу. Шъыпкъэр ти Тхьэм къытитыгъ, шэйтаным ар тырих шӏоигъу. Тхьэм мыжъо лъэпсэ пытэ къытитыгъ, а мыжъомкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр Тхьэм лъэшэу ыгъэпытагъ. Ащ фэдэм шэйтаныр къемыкӏолӏэн, мыжъо лъэпсэ пытэр Исус, Тхьэм Ыкъо лъапӏэр Исус, Исус ыуж итыр кӏэмыгъожьын, Исус зымыдэрэм шэйтаныр къекӏун. Шӏошъхъуныгъэр мэӏум фэдэу къэтӏэтын, шэйтаным имашӏо дгъэкӏосэн, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэкӏэ пыим тыпэуцужьын, Тхьэм игущыӏэхэр тэ къэтӏон. Темызэщэу титхьэлъэӏу едгъэхъун, шэйтан бзаджэм ышъхьэ ӏуедгъэхын, Исус ыцӏэкӏэ Тхьэм телъэӏун, зэпстэумкӏи къыддеӏэрэ ти Исус. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Мы упчӏэр бэмэ къаты, Сыда Исус Христос Тхьэм Ыкъокӏэ зыкӏеджэхэрэр? Тхьэм зыгори къыфэхъурэп ыкӏи ар къэхъугъэп. Адэ сыдэущтэу Исус ащ къо фэхъура? Ыпэ рапшӏэ къэӏогъэн фаер ежь Тхьэр Исус Христос Ыкъокӏэ зэреджэрэр ары. Скъо ыӏомэ Тхьэм шъуз иӏэу ащ шъао къыфилъфыгъэу къикӏырэп. Исус нэмыкӏ цӏэхэр боу иӏэхэу Библием хэт, гущыӏэм пае, ащ пчъэкӏэ еджэх. Ау ащ пае Исус пхъэм е гъучӏым хэшӏыкӏыгъэ пчъэу щытэп ныӏа? Етӏанэ, щыӏэныгъэр къэзытырэ гъомлапхъэкӏи еджэх, ау ащ къикӏырэп Исус тшхырэ хьалыгъур, пцэжъыер е пынджыр арэу. Тхьэлӏыкӏохэр Исус Тхьэм ишъынэкӏэ еджэщтыгъэх, ау ар мэлэу ащ къикӏырэп. Тхьэри мэлэӏичхэри тхьэихэх, Тхьэм Ыкъокӏэ зыкӏеджэщтыгъэхэр ар Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэу, пшъашъэм къыхэкӏыгъэу щытыгъэти ары. Мы чӏылъэм ты ащ щыриӏагъэп. Къэхъуным ыпэкӏи ар уашъомэ ашъхьагъ щыпсэущтыгъ, сыда пӏомэ ар Калимат Алахьэу ублапӏэм къыщегъэжьагъэу Тхьэм ыдэжь щыӏэгъэ гущыӏэу щытыгъ. Мары Тхьэм игущыӏэ Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм ащ ехьылӏагъэу итхагъэр. Ублапӏэм дэжь гущыӏэр щыӏагъ. Ар Тхьэм ыдэжь щыӏагъ, а гущыӏэри Тхьэу арыгъэ. А гущыӏэр цӏыфэу хъугъэ ыкӏи къытхэтыгъ. Ежьым ищытхъушхуи тлъэгъугъэ. Тхьэр егъашӏэм нэкӏэ зыми ылъэгъугъэп. Къо закъоу Ты лъапӏэм ыдэжь щыӏэм Тхьэр зыфэдэр къытфигъэнэфагъ. Сыда Тхьэм игущыӏэ ыӏомэ къикӏырэр? Мыщ фэдэ джэуап къешъутынкӏи хъун. Тхьэм игущыӏэ, ар тхьэлӏыкӏомэ Тхьэм тыригъэгушхохэзэ аригъэтхыгъэ Тхыгъэ лъапӏэр ары. Тэрэз зыфашъуӏорэр. Тхьэлӏыкӏомэ атхыгъэхэр тэщ пае Тхьэм гущыӏэу къыӏуагъэр ары, ахэр Тхьэм тэ къытфитхыгъэхэм фэдэу мэхъу. Джы мыщ фэдэ упчӏэ къышъоты тшӏоигъуагъ. Тара шъоркӏэ нахь гуапэр, шъуиныбджэгъоу нэмыкӏ къалэ дэсым итхыгъэ къышъуӏукӏэныр ара, хьауми ежь къэкӏонышъ, тӏуми шъузэрэлъэгъуныр ара? Шъузэӏукӏэныр арба? Тхьэри тэщ пае джары нахьыбэу зыфаер, къытӏукӏэныр, тызэдэгущыӏэныр, тэщ пае зыфаер къытиӏоныр, къытэушъыиныр. Джары, ныбджэгъу лъапӏ, Исус Христоскӏэ ар мы дунаим къызкӏэкӏуагъэр. А хъугъэ-шӏэгъэшхом тыщызгъэгъуазэрэм къэбарышӏукӏэ еджэх. Мы къэтыныр етымыгъажьэзэ, шъунаӏэ зытешъодгъадзэмэ тшӏоигъуагъэр Тхьэу Зиусхьаным ехьылӏагъэу къэтэджырэ упчӏэхэм яджэуапхэр тэ тшъхьэ къызэритымыххэрэр, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэ закъо нэмыкӏ ӏэубытыпӏэ къызэрэзфэтымышӏырэр ары. Тикъэтынхэм ащыщ горэм бзэджагъэр Тхьэм ыдэжь къимыкӏэу къыщытӏуагъ. Джы зыгорэхэм мыщ фэдэу аӏо, Хьау, арэп ӏофыр зэрэщытыр, шӏур къыгъэшӏыным ыпэкӏэ Тхьэм бзэджагъэр къыгъэшӏыгъ. Мыщ дэжьым Библием апостол Якъубэ тхылъэу ытхыгъэм иящэнэрэ шъхьэ къыхэхыгъэу зы упчӏэ горэм тыкъеджэн. А зы псынэ дэдэм псы ӏэшӏури псы дыджыри къикӏын ылъэкӏына? Арышъ, зы псынэм а зы уахътэм зашъохэрэ псыри псы щыугъэри къичъынхэ зэрамылъэкӏыщтым фэдэу, Тхьэми шӏумрэ бзэджагъэмрэ зэгъусэхэу къыпхырыкӏыхэрэп. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэ апостол Иуан апэрэ тхылъэу ытхыгъэм, апостол Якъубэ тхылъэу ытхыгъэм мары тызэрагъэгъуазэрэр, Тхьэр нэфынэу щыт. Цӏыф горэ ишъыпкъагъэ зыгъэунэфырэ къиным хафэмэ, Тхьэр ары сызгъэунэфынэу сыдэзыхьыхырэр ерэмыӏу. Бзэджагъэм Тхьэр зыӏэпищэшъущтэп, Тхьэми зыми бзэджагъэ ышӏэнэу дихьыхыщтэп. Хэти ежь ихъопсэныгъэ ӏаехэр ары зыӏэпызыщэхэу, зыдэзыӏыгъхэу дэзыхьыххэрэр. Сшы лъапӏэхэр, зыми зешъумыгъэгъапцӏ, сыдрэ тын дэгъури тын шъыпкъэри уашъом ыдэжь къекӏы, уашъом щыӏэ нэфынэм Ятэ лъапӏэ ыдэжь къекӏы. Зызэзыхъокӏырэ жьаухэм афэдэу ащ зызэблихъужьырэп. Ежь фэягъэти шъыпкъагъэм игущыӏэхэмкӏэ ибынэу тигъэхъугъ, ежьым къыгъэхъугъэ пстэуми ащыщхэу апэрэу тыхъуным пае. Аввакум тхьэлӏыкӏом ытхыгъ, Зиусхьаныр, Орба ублапӏэр, бзэджагъэм о унэхэр еплъынхэ алъэкӏырэп, хэбзэнчъагъэри плъэгъун плъэкӏырэп. Зэрэхъурэмкӏэ, Тхьэр бзэджагъэм еплъын ымылъэкӏымэ, Тхьэм бзэджагъэр къыгъэшӏыгъэу тшӏошъ дгъэхъун тлъэкӏыщтэп. Тхьэм Люциферкӏэ заджэхэрэ мэлэӏичыр къыгъэшӏыгъ, ау Люцифер шэйтан хъугъэ, Тхьэм пэуцужьыным хэдагъ. Тхьэм Адам къыгъэшӏыгъ, ау Адам Тхьэм емыдэӏоу псэкӏод ышӏагъ. Тхьэм игущыӏэ тызэригъэгъуазэрэмкӏэ, бзэджагъэр къызпкъырыкӏхэрэр шэйтанымрэ цӏыфым ыгу шъыпкъагъэр зэрымылъымрэ, Тхьэм игущыӏэ къыпкъырыкӏырэр шӏур ары. Ныбджэгъухэр, хэта ны-тэу зилъфыгъэ ӏаер езыпэсырэр? Нахьышӏоу щыӏэ пстэумкӏэ исабый егупшысэба? Тхьэр ащ нахь лъэшыжьэу къытфэупсэ, шӏоу щыӏэр зэкӏэ ежь ыдэжь къикӏыгъэшъ, ащ тызэрэхэмыныным пае гъогу занкӏэм тытетынэу къытэджэ. Тхьэр къысэджагъ, сэ зысыудэгугъ. Исус къыслъыкӏуагъ, сэ зызгъэбылъыгъ. Тхьэр къысэджагъ, инэфынэшхо сыхищэнэу, семыдэӏоу сшӏэщтыгъэм хэзгъэхъуагъ. Тхьэм ымакъэ зэхэсхыгъ, ау сечъэжьагъ. Ащ ыӏорэм семыдэӏоу шэйтаным дезгъэштагъ. Шӏункӏым сыгу нахь зэлъиубытыгъ, Тхьэм сыкъыгъэущэу седэӏунэу сымыдагъ. Дунаим ицӏыфхэм сэ сыдахьыхыгъ, мыкӏодыжьын ӏэшӏугъэр къыситынэу Тхьэр фэягъ. Ау сегъапцӏэ фэдэу сэ къысщыхъугъ, шэйтаным нахь лъэшэу зестыгъ. Сыӏуш фэдэу зысшӏошӏыжьыгъ, сызхэт щыӏакӏэр дэгъончъэу слъытагъ. Тхьэу къысаджэрэм икъоу сыпымылъыгъ, гъэшӏэгъон дэдэхэр сшӏэу къысщыхъугъ. Тхьэм седэӏунэу сезэгъыгъ, гъэрэу сызэрыхэтыр къызгуригъэӏуагъ, шэйтаным гъэрэу сэ сишӏыгъ. Исус шъхьафитыныгъэр къыситыжьыгъ. Исус иджэмакъэ хэти зэхерэх, зэхэзыхырэм дэгу зерэмышӏ. Дунаим икӏэух къэсыгъах, гъогу пхэнджым хэти къытерэкӏ. Ныбджэгъухэр! Радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Щыӏэх мыщ фэдэу зыӏохэрэр, Сыда Тхьэр лъапӏэу ыкӏи гукӏэгъушӏэу щытмэ, бзэджагъэм мы дунаим щишӏэрэ загъохэм, укӏынхэм, нэмыкӏ ӏэягъэхэм къяплъэу зыкӏыщытыр? Цӏыфхэр зыхэт къиныгъохэм къахищыжьынхэм пае зыгорэ ышӏэн ылъэкӏыщтба? Ары, Тхьэр гукӏэгъушӏ, цӏыфхэр къиныгъохэм ахэмытыжьынхэм пае къафишӏэн фаери къафишӏэгъах. Шъхьащэфыжь Шыихъэу Исус Христос къыгъэкӏуагъ. Цӏыф лъэпкъым ипсэкӏодшӏагъэхэр ащ ригъэпщыныжьынхэшъ, цӏыфхэр зэкӏэ зэшӏунхэм ыкӏи Тятэу тыкъэзгъэхъугъэм тешӏужьыным пае. Ау цӏыфхэр зэшӏужьынхэм ыпэкӏэ Тхьэм Къэгъэнэжьакӏоу къытфигъэкӏогъэ Исус Христос ашӏошъ агъэхъун, ащ фэӏорышӏэнхэ фае. Тхьэм тызэрэфыщытыр тэрэз зыхъукӏэ, цӏыфхэми тызэрафыщытыр тэрэзыщт. Сыдэущтэу псэкӏодым изэрар къытэкӏыра? Тыкъызтехъукӏыгъэхэ Адамрэ Хьаумрэ япсэкӏодшӏагъэ сыдэущтэу тэ къыднэсыра? Тэ тыкъызтехъукӏыгъэхэр Тхьэм игущыӏэ зымыгъэцэкӏагъэхэр ары. Тхьэм иунашъохэм тафэмыӏорышӏэныр тлъы хэлъэу тыкъэхъугъ. Ащ фэдэ шэныр тыдэ къитхыгъа? Адам къытитыгъ. Зэпахырэ узыр вирусхэм зэрэзэрахьэрэм фэдэу, Адам ипсэкӏодшӏагъэ тэри къыднэсыгъ. Тхьэм игущыӏэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Рим къэлэшхом дэсхэм тхылъэу афитхыгъэм мыщ фэдэу итхагъ, Псэкӏодыр дунаим къытехьанэу зыпкъ къикӏыгъэр зы цӏыфы. Псэкӏодым игъусэу лӏэныгъэри дунаим къытехьагъ. Арэущтэу цӏыф пстэуми псэкӏод зэрашӏагъэм пае лӏэныгъэр зэралъыӏасырэр яӏахьэу хъугъэ. Ау гугъапӏэ щымыӏэу щытэп, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Рим къэлэшхом дэсхэм тхылъэу афитхыгъэм итхагъ. Арышъ, зы псэкӏодшӏэгъэ закъом къыхэкӏыгъэр Тхьэм ицӏыф пстэури мысэхэу зэрилъытагъэхэр ары. Ащ фэдэу зы нэбгырэ закъом шъыпкъэгъэ ӏофэу ышӏагъэм къыхэкӏырэр Тхьэм цӏыф пстэуми щыӏэныгъэ аритызэ, ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэхэрэр ары. Бэмэ аӏоу зэхэохы, Сыд пае Библиер ӏахьитӏоу зэхэта? Тхьэлӏыкӏомэ тхьэихэх къэхъуным ыпэкӏэ атхыгъэхэр пэсэрэ зэзэгъыныгъэм къыхеубытэх. Къэбарышӏум итхэр тхьэихэх къызэхъум ыуж атхыгъэх. Тхьэлӏыкӏохэу пэсэрэ зэзэгъыныгъэр зытхыгъэмэ къэбарэу къатыгъэр тхьэихэх къызэрэкӏощтыр ары. Зэзэгъыныгъакӏэм итхагъэр зэхьылӏагъэр Тхьэм итхьэлӏыкӏохэмкӏэ тыкъызэригъэгугъагъэм тетэу тхьэихэх къызэригъэкӏуагъэр ары. Библиер ӏахьитӏоу пэсэрэ зэзэгъыныгъэмрэ зэзэгъыныгъакӏэмрэ зэрэзэхэтым пае, Зиусхьанэу ти Тхьэ щытхъушхо фэтэшӏы, сыда пӏомэ тыкъызтехъукӏыгъэхэм аригъэшӏыгъэ гъэгугъэныгъэу Тэуратым, гугъэ орэдхэм, тхьэлӏыкӏомэ атхыгъэхэм зэрарытхагъэм фэдэу Исус Христос Къэгъэнэжьакӏор ащ тэ къытфигъэкӏуагъ. Уашъом сыдэплъыемэ, уиӏэшӏагъэхэр сэлъэгъух, чӏыгум сеплъымэ, уилъэшыгъэр сэлъэгъу. Сыдэу уина, сыдэу улъэша, си Тхь! Дунаим тет пстэури о уиӏэшӏагъ. Игущыӏэ икъугъэр Тхьэм къыситыгъ, ишӏулъэгъу дахэкӏи сигъэпытагъ. Инэфынэ лъэшкӏэ кӏуачӏэ къысхилъхьагъ, ишӏулъэгъуныгъэ къысхилъхьагъ. Кӏуапӏи чӏапӏи симыӏэу сыщытыгъ, сызфэгъэзагъэр сымышӏэу сыкъекӏокӏыгъ. Исус ишӏулъэгъу сыкъыгъэущыгъ, игукӏэгъушхо сэ къысфихьыгъ. Исус игущыӏэхэм сагъэкӏэракӏ, Исус инэфынэ сэ сыхэмыкӏ. Мы дунаим хьакӏэу сытетышъ сымыгумэкӏ, Тхьэр къысэджагъэшъ джы сигушӏуагъу. Гушӏуагъор сиӏэу Тхьэм селъэӏугъ, Тхьэм лъыкӏорэ пстэури кӏэмыгъожьын, Тхьэм игупсэфыр гум къырилъхьан, Икӏэрыкӏэ щыӏэныгъэр ащ къыуитын. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Джы тыкъызтегущыӏэщт ӏофыгъом мэхьанэ куу иӏэу щыт. Ар зэхьылӏагъэр тигъашӏэ мы дунаим зыщытыухкӏэ къытырыкӏощтыр ары. Бэмэ къызэраӏорэмкӏэ, цӏыфыр зылӏэкӏэ джэхьнамыр е джэнэтыр армэ зыдэщыӏэщтыр, ышӏэн ылъэкӏынэу амал иӏэп. Ар зышӏэрэ закъор Тхьэр ары. Ау Исус Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм уашъом дэкӏоежьынхэу зэраӏорэм сыд фэдэ лъапса иӏэр? Ныбджэгъухэр, Тхьэм ыӏорэр егъэцэкӏэжьа емыгъэцэкӏэжьа? Ащ игущыӏэ тхыгъэ, апостолхэм ӏофэу ашӏагъэхэр, апостол Иуан апэрэ тхылъэу ытхыгъэр зыфиӏорэмэ мыщ фэдэу арытхагъ, Хэтми Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм ипсэкӏодхэр Исус ыцӏэкӏэ зэрэфэгъущтхэмкӏэ тхьэлӏыкӏо пстэури Исус шыхьат фэхъух. Шъо, Тхьэм Ыкъо ыцӏэкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ шъуиӏэ зэрэхъугъэр шъушӏэным пае, мы ӏофхэр къышъуфэсэтхых. Арышъ, ежь Тхьэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зэрэтиӏэщтыр тшӏэным пае игущыӏэкӏэ къытеӏо. ӏофыр зэлъытыгъэр Исус Христоси Ащ икъурмэн лъапӏи тшӏошъ мэхъуха, хьауми хъухэрэба? Исус уашъом зыдэкӏоежьыхэкӏэ, игъогу рыкӏохэрэм ягукъаохэр ашъхьащызыхыщтыр къафыригъэхынэу къариӏогъагъ. Хэта Исус зигугъу къышӏыгъэр? Къэбарышӏум зэритхагъэмкӏэ, Исус уашъом дэкӏоежьыным ыпэкӏэ игъогу рыкӏохэрэм къариӏогъагъ, Сэ Ты лъапӏэм селъэӏунышъ, ащ шъуигукъао шъхьащызыхыжьын нэмыкӏ горэ къышъуфыригъэхыщт. Ар шъуигъусэ зэпытыщт, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэу цӏыфхэм шъыпкъагъэр языгъашӏэрэр ары. Дунаим ицӏыфхэм ар зэрамылъэгъурэм ыкӏи зэрамышӏэрэм пае ар агу илъынэу адэн алъэкӏырэп. Ау шъо ар шъошӏэ, сыда пӏомэ шъуигъусэшъ ыкӏи шъугу илъ зэпытышъ ары. Шъуигукъао шъхьащызыхыжьырэр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ары, сэ сцӏэкӏэ Ты лъапӏэм къышъуфыригъэхыщт. Ащ зэкӏэ шъуигъэшӏэщт, сэ къышъосӏуагъэхэри зэкӏэ шъугу къыгъэкӏыжьыщтых. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ, ар Исус Ыпс, къэбарышӏур зыштагъэхэм агухэм ар арылъ. Непэ тыкъызтегущыӏэщтыр Исус игъогу рыкӏохэрэм Тхьэм игуапэ рашӏэным пае зэрэщыӏэнхэ фаер ары. Исус Христос игъогу рыкӏорэм ыгу шӏошъхъуныгъэу илъыр ищыӏакӏэ, игупшысакӏэ, игъэпсыкӏэ къахэщэу щытын фае. Сыд фэдэ цӏыфыр ара Исус Христос игъогу шъыпкъэмкӏэ рыкӏоу плъытэн плъэкӏыщтыр? Ыпэ рапшӏэу Тхьэм ыпашъхьэ псэкӏодышӏэу зыщилъытэн, джэнэтым ихьаным пае ежь-ежьырэу зыпари зэрэзыфимышӏэжьышъущтым еуцолӏэныр ары. Етӏанэ ащ фэдэм Тхьэм Адам къытехъукӏыгъэхэм зэкӏэми тымыкӏодэу тыкъэнэжьыным пае рихъухьагъэу тхьэлӏыкӏомэ къаӏуагъэр ышӏошъ хъун фае. Ар зэхьылӏагъэр Адам къытехъукӏыгъэхэм типсэкӏодшӏагъэхэр Тхьэм къытфигъэгъунхэм пае Исус Христос къащым щылӏэн фаеу зэрэрихъухьагъэр ары. Тхьэм Къэгъэнэжьэкӏо лъапӏэр чӏыгум къыгъэкӏуагъ тэ типсэкӏодхэм апае къурмэн ышӏынышъ, къыгъэхъужьын, хьыкумышӏ къытфишӏыным пае. Арышъ, Исус Христос игъогу рыкӏокӏэ алъытэрэр Исус тхьэихэхым ехьылӏагъэу къэбарышӏум итыр зэрэхъущт шъыпкъэр зышӏэу, Тхьэм игущыӏэ гугъапӏэ къызэрэщытитыгъэу, ипсэкӏодхэр къызэрэфэгъущтхэм зицыхьэ пытэу телъыр ары. Исус тхьэихэхым зыфэзгъазэу, ащ ыцӏэ зышӏошъ хъурэ пэпчъ Тхьэм ежь ибынкӏэ елъытэ. Джары къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм итхагъэр, Ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр Тхьэм ибын хъунхэу фитыныгъэ аритыгъ. Ахэр Тхьэм ибын зэрэхъугъэхэр зы хъулъфыгъэ зы бзылъфыгъэм зэрехъуапсэрэм фэдэп, ау Тхьэм бын фэхъуныр къызхэкӏыгъэр Тхьэр ары. Ныбджэгъухэр, дунаеу Тхьэм тыкъыздыригъэхъухьагъэр Ежь къыгъэшӏыгъ, тэркӏэ ишӏулъэгъу зэрэиным ишыхьатэу ар тэ къытфигъэшӏыгъ. Дунэе нэфым Тхьэм сыкъытырищагъ, сищыкӏагъэу щытыр къыситыгъ, гупсэф къыситынэу Исус къыгъэкӏуагъ, сэ зыкъысшӏошӏыжьэу езгъэжьагъ. Тхьэри сымышӏахэу къысщыхъугъ. Исус аӏомэ, сыщхыщтыгъ, Исус зэсымыпэсэу сыхэтыгъ, Исус игугъу къашӏымэ, кӏэстхъущтыгъ. Сэ сызхэт щыӏакӏэр нахьышӏоу слъытагъ, пэгэныгъэр сыгу илъыгъ. Псэкӏодышӏэу сыщытми, къызгурымыӏуагъ, гъэхъагъэхэр сиӏэу зыкъысщыхъужьыщтыгъ. Ситеплъэ зыфэдэр зыдэсымышӏэжьыгъ, щыӏэмэ анахь ӏушэу зыслъытэжьыгъ, сэщ нахь дахи щымыӏэу къысщыхъугъ, сыгу зэрэбзаджэр къызгурымыӏощтыгъ. Сятэрэ сянэрэ сыкъагъэхъугъэу къысшӏошӏыгъ, Тхьэм сызэриӏэшӏагъэр сымышӏэщтыгъ, Тхьэр щыӏа щымыӏа сӏоу къыхэкӏыгъ. Тхьэмкӏэ пытэу шӏошъхъуныгъэ симыӏагъ, шэйтан бзаджэр къыстебэнагъ, къинымыгъуае слъэгъоу езгъэжьагъ. Шэйтан бзаджэм ӏуапӏэ сыкъышӏыгъ, гъэры сишӏыгъэу сыкъырищэкӏыгъ. Исус къысаджи, сыкъыгъэущыгъ, Тхьэм селъэӏоу сэ езгъэжьагъ. Си Тхьэ лъапӏэм сыкъызэхихыгъ, мыхъо-мышӏэ пстэури стырихыгъ. Исусэу Тхьэм гукӏэгъум сыхищагъ, ишӏулъэгъушхо къысфызэӏуихыгъ, сипсэкӏодхэр зэкӏэ къысфигъэгъугъ, гъэшӏэрэ насыпышхор ащ къысфихьыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъоу къытэдэӏухэрэр, Исус Христосрэ Ащ икъурмэнрэ шӏошъхъуныгъэу афышъуиӏэмкӏэ Тхьэм ибын шъухъугъэмэ, Ащ зэгорэми шъузэримыгъэпщынэщтыри, Ежь ыпэшъхьэ лъапӏэ шъуитэу игъашӏэм джэнэтым шъузэрэщиӏэщтыри зэрэшъушӏэным Тхьэр фай. Исус Христос игъогу рыкӏорэмкӏэ джэнэтым уихьаныр ащ фэдэу ӏэшӏэхмэ, ащыгъум Тхьэм ипсэкӏодшӏагъэхэр зэкӏэ къыфигъэгъугъэхэшъ, пшъэдэкӏыжь зэрихьыщтым щымыщынэу, ежь зэрэшӏоигъоу щыӏэн, зыфаем фэдиз псэкӏод ышӏэн ыӏомэ фит, зыӏозэ зыгукӏэ зызышхыхьажьын зылъэкӏыщтхэри къыхэкӏыщтых. Ау ар тэрэзэп. Ащ фэдэу гупшысэрэм псэкӏод зыфаӏори Тхьэр зэрэлъапӏэри джыри ышӏэрэп. Псэкӏодыр шӏоп. Исус Христос мы чӏыгум къызкӏэкӏуагъэр псэкӏодым тыкъыхищыжьыным, Ащ иӏэчӏэгъ тыкъычӏищыжьыным пае нахь типсэкӏодшӏагъэхэм ахэдгъахъозэ тызэрэщыӏэным пае къыдэӏэпыӏэныр арэп. Исус Христос зышӏошъ хъурэ пэпчъ псэкӏодым ащ нахьыбэу ипщылӏыжьэп. Ныбджэгъухэр, Тхьэ шъыпкъэу Исус Христоскӏэ зыкъытфэзгъэнэфагъэр зэбгъэшӏэныр, Ащ Ыкъо лъапӏэкӏэ къытфишӏагъэми къытфишӏэрэми апае щытхъу фэпшӏыныр насыпыгъэм икъэкӏуапӏ. Ау ар зымышӏэрэр тхьамыкӏ. Тхьэр зимыгъусэ цӏыфыр сыдым фэда? Пхъэчай нэкӏы фэдэу мэукӏорэй. Ахъщэ иӏэшъ ушъагъэм фэдэу зыкъышӏошӏыжьы, ау зыми фэмыдэу ар къекӏокӏы. Мылӏэжьын мы дунаим зи къэкӏуагъэп, джэнэтыр ахъщэкӏэ зыми ыщэфыгъэп. Джэнэтыр Исус тэ къытфыӏуихыгъах, ахъщи тыжьыни Исус имыщыкӏэгъах. Непэ зыогъэшхэкӏы, етӏанэ хъущтым уимыгъэгумэкӏ, неущы Тхьэм ыпашъхьэ уихьажьыщт, ахъщи тыжьыни зыдэмыӏыгъыхэу пцӏанэу Тхьэм ыпашъхьэ уихьажьыщт. Ущэӏэфэ Исус о зэпэсыгъэп, Исус джы укъызэхихыщтэп, къыуиӏощт, Ушӏэрэп о бзэджашӏэр, джащ цӏыф пстэуми шъуегупшыс. Зыпашъхьэ тихьажьыщтыр тэжъугъэгъэлъапӏ, дышъи дани адрэ дунаим тхьыжьыщтэп. Шӏушӏагъэхэмрэ шӏошъхъуныгъэмрэ тигъусэщтых, мы дунаим пкӏэнчъэу тытешъумыгъэт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Зиусхьанэу Исус зыгукӏэ зезытыгъэ цӏыфхэм яхьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ апостол Павел тхылъэу Тит фитхыгъэм итым джы тыкъеджэн. Сыда пӏомэ тэри зэхэшӏыкӏыныгъэ тимыӏэу Тхьэм темыдэӏоу тыпсэущтыгъ, тыгъощагъэу тыщытыгъ, тыгухэр зыкӏэхъопсыщтыгъэ ӏоф мыхъо мышӏэ зэмылӏэужыгъохэмрэ тызыгъатхъэщтыгъэ ӏоф мыхъо-мышӏэ зэфэшъхьафхэмрэ тыряпщылӏыщтыгъ. Гущыкӏыгъэу тыщытыгъ, тызэрэуджэгъущтыгъ. Ау тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэ Тхьэм ишӏугъэрэ шӏулъэгъуныгъэу цӏыфхэм афыриӏэмрэ къызытфегъэнафэхэм, тымыкӏодэу тыкъигъэнэжьыгъ. Шъыпкъагъэ зиӏэ ӏофхэу тэ тшӏагъэхэм яӏоф ащ хэлъыгъэп. Тхьэм гукӏэгъуныгъэ зэриӏэр ары тымыкӏодэу тыкъызкӏигъэнэжьыгъэр. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ тыгухэр къызэригъэкъэбзэжьыгъэмкӏэ икӏэрыкӏэу тыкъалъфыжьыгъэу тигъэхъугъ, тыгухэм арылъхэри зэрихъокӏыгъэх. Тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэ Исус Христос иунашъокӏэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ инэу къытфыригъэхыгъ. Тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызфигъэнэжьыгъэр ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ ежь ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу тилъытагъэу, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэу тызщыгугъэу, тызпаплъэрэр тиӏахьышӏоу къытлъысыныр ары. Христос игъогу рыкӏорэ цӏыфыр зыфэдэн фаеу къэдгъэнэфагъэхэмкӏэ сыд фэдэ зэфэхьысыжьха пшӏын плъэкӏыщтыр? Тхьэм ежь ишэн зыфэдэр ибынхэу мы чӏыгум щыпсэухэрэм язекӏокӏэ-гъэпсыкӏэкӏэ къыгъэлъагъомэ шӏоигъу. Нахь кӏэкӏэу къэпӏон хъумэ, ибынхэр ежь фэдэнхэм Тхьэр фай. Дэгъу, адэ ежь Тхьэр сыд фэда? Тхьэм игущыӏэ зэдгъашӏэзэ тэ зэрэтлъэгъугъэмкӏэ, лъэпӏагъэмрэ шӏулъэгъумрэ Тхьэм инэшэнэ шъхьаӏэхэу щыт. Тхьэр лъапӏэ, ар шӏулъэгъум и Тхь. Адэ, тэ, ибынхэу щытхэм, сыдэущтэу Тхьэр къытфыщыта? Ежь фэдэу лъапӏэу тыщытыныр, ежь шӏу тызэрилъэгъурэм фэдэу тэри шӏу тызэрэлъэгъуныр ары. Джары Тхьэр зыфаер. Ащ фэдэуи хэти зыш шӏу зымылъэгъурэр Тхьэм ибынхэм ащыщэп. Апостол Павел Тит тхылъэу фитхыгъэм мыщ фэдэу къыщеӏо, Сыда пӏомэ цӏыф пстэури мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэм пае Тхьэм инэшӏущыфэныгъэ къыгъэлъэгъуагъ. Тхьэм инэшӏущыфэныгъэ тигъэшӏэрэ ӏофхэр марых. Тхьэм ищынагъо зыхэмылъ пстэумкӏи, мы дунаим ихъопсэныгъэ имыхъо-мышӏэхэми зэщыкъуагъэу такӏыб афэдгъэзэнри, гулъытэрэ шъыпкъагъэрэ тиӏэхэу Тхьэм ищынагъуи тыгухэм арылъэу мы лъэхъаным тыпсэунри ары. Арэущтэу тыпсэун фае, ти Тхьэшхоу, тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэ Исус Христос ищытхъушхо къызылъэгъощт мафэм тыпэплъэфэ. А гушӏогъо мафэр къызэрэкӏощтым тыщыгугъэу тыпэплъэ. Христос тэщ пае ыпсэ ытыгъ. Ыпсэ зыфитыгъэр бзэджэныгъэ пстэуми такъыӏэкӏихыжьыгъэу, тэ тшъхьэхэр ыщэфынхэуи, шӏушӏэным тыгу етыгъэу тыпылъэу ежь ылъэпкъ тыхъуным пае, тыгухэр ыгъэкъэбзэжьынхэуи ары. Ныбджэгъухэр, Исус Христос игъогу урыкӏоным къикӏырэр зэфыщытыкӏэшӏухэр цӏыфмэ адыуиӏэныр ары нахь, ар динлэжьын ӏофыгъо закъоу щытэп. Исус ишӏуагъэкӏэ шӏулъэгъуныгъэм и Тхьэ зэфыщытыкӏэхэр дытиӏэнхэ тлъэкӏынэу мэхъу. Псэкӏод зашӏэм Адамрэ Хьаомрэ Тхьэм дыряӏэгъэ гупсэныгъэу тшӏокӏодыгъэр Исус къащым щигъэчъэгъэ лъым ишӏуагъэкӏэ тэ дгъотыжьыгъэ. Сыдэущтэу Тхьэм дытиӏэ зэфыщытыкӏэхэм хэхъоныгъэ ядгъэшӏын тлъэкӏыщта? Тхьэм игущыӏэ ащ пае унэшъуиплӏ къытфегъэнафэ. Апэрэр, Тхьэм игущыӏэ мафэ къэс теджэн, къэтыугупшысыхьан, Тыгу идгъэлъын фае, сыда пӏомэ игущыӏэкӏэ Тхьэр къыддэгущыӏэ. Ятӏонэрэр, ти Тхьэу уашъом щыӏэм телъэӏун фае. Тхьэм нахь пэблагъэ хъуным кӏэхъопсырэм Тхьэм дэгущыӏэ зэпыт шӏоигъу. Чэщи мафи имыӏэу тэ тшӏоигъо къэс Тхьэм тыдэгущыӏэн тыфит. Тхьэр зэрэтшӏэрэм, къытфишӏэрэ пстэумэ апае тыщытхъунэу, рэзэныгъэ фэтшӏынэу фай. Ящэнэрэр, тэщ нэмыкӏэу Исус Христос зышӏошъ хъухэу ар шӏу зылъэгъухэрэм тагурыӏон, ныбджэгъуныгъэ-гуфэбэныгъэ афытиӏэн фае. Яплӏэнэрэр, Исус шыхьат тыфэхъун фае. Псэкӏодым къиныгъоу къытфихьыхэрэм тинепэрэ къэтын яхьылӏагъ. Тхьэм мы дунаири ащ тет пстэури къызэригъэшӏыгъэхэм яхьылӏагъэу Мосэ ытхыгъэ тхылъитфым ащыщэу апэрэм, Ублапӏэ зыфиӏорэм тыкъытегущыӏэ зэхъум, Ащ иапэрэ шъхьэ итхагъэу тыкъеджагъ, Тхьэм мэфихкӏэ уашъори, чӏыгури, хыхэри, ахэмэ ахэсхэри къызэригъэшӏыгъэхэр. Къыгъэшӏынэу рихъухьэгъэ цӏыфым пае чӏыгур Тхьэм ыгъэпсыгъ. Тхьэм къыгъэшӏыгъэ пстэумэ анахьэу мэхьанэ зиӏэр цӏыфыр ары. Ежь итеплъэу Тхьэм цӏыфыр къыгъэшӏыгъ. Цӏыфым зэфыщытыкӏэ куухэр дыриӏэнхэу Тхьэм рихъухьэгъагъ. Джары ащ хъулъфыгъэми бзылъфыгъэми псэр къызкӏахилъхьагъэр. Тхьэр шӏу алъэгъун алъэкӏыным пае ахэмэ гухэр къаритыгъэх. Тхьэм шӏоигъор ашӏэным е амышӏэным пае шӏоигъоныгъэр цӏыфхэм къахилъхьагъ. Ублапӏэм иятӏонэрэшъхьэ зэритымкӏэ, Тхьэм апэрэ цӏыфэу Адам чъыгхатэу пхъэшъхьэ-мышъхьэ зэтефыгъэхэр боу зыдэтым къыщигъэшӏыгъ. Тхьэм бзылъфыгъэр Адам ыцагэ хишӏыкӏи, ар Адам ритыгъ. Адам Хьаокӏэ ащ еджагъ. Ящыкӏагъэхэр зэкӏэ Тхьэм Адамрэ Хьаомрэ къаритыгъэх. Ежь итеплъэу, ежь ехьщырхэу Тхьэм къыгъэшӏыгъэхэ Адамрэ Хьаомрэкӏэ зыфэягъэр агурэ апсэрэкӏэ къыфэщагъэхэу, яшӏоигъоныгъэкӏэ ахэмэ шӏу къызэралъэгъуныр, гупсэныгъэ къызэрэдыряӏэныр ары. Ублапӏэм иящэнэрэшъхьэ игъэкӏотыгъэу къызтегущыӏэрэр Тхьэм зыкъыпэзыӏэтыгъэ шэйтаным, Блэ тхьагъэпцӏым итеплъэ зытыришти, Адамрэ Хьаомрэ адэжь къакӏуи, ахэмэ къызэрадэгущыӏагъэр ары. Блэр Зиусхьанэу Тхьэм къыгъэшӏыгъэ шъоф хьакӏэ-къокӏэ пстэуми анахь тхьагъэпцӏыгъ. Ар бзылъфыгъэм еупчӏыгъ, Мы чъыгхатэм дэт чъыгмэ къапыкӏэрэ гори Тхьэм шъушхын шъуфимытэу зэришӏыгъэр шъыпкъа? Чъыгмэ апыт пхъэшъхьэ-мышъхьэхэр тшхы хъущт, ыӏуагъ бзылъфыгъэм. Ау Тхьэм ыӏуагъ, Чъыгэу ӏэдэн чъыгхэтэ гузэгум итым пытхэр шъумышхы ыкӏи шъуанэмыс, сыда пӏомэ шъулӏэщт. Хьау, шъулӏэщтэп, ыӏуагъ блэм. Ау Тхьэм ешӏэ ахэр зыщышъушхырэ мафэм шъунэхэр къэплъэнхэшъ, шъори шӏумрэ емрэ зышӏэрэ Тхьэм фэдэ шъузэрэхъущтыр. Сыда Тхьэм Адамрэ Хьаомрэ ариӏуагъэр? Ариӏуагъэр замыгъэцакӏэкӏэ ахэр зэрэлӏэщтхэр ары. Адэ хэта зэдэӏугъэхэр? Шэйтаныр, Тхьэм ипый ары. Сыда Тхьэм ышӏагъэр? Адамрэ Хьаомрэ ашӏэрэм еплъэу щысыгъа? Хьау, зэрариӏуагъэм фэдэу ышӏыгъ. Ахэр къызкӏэрифхи, хьыкум къатришӏыхьагъ, ячӏыгуи пщыныжь къытрилъхьагъ. Ащ ыуж ежьхэм апае къыгъэшӏыгъэ джэнэт хатэм ахэр къыдифыгъэх. А мэфэ тхьамыкӏагъом Адамрэ Хьаомрэ апсэхэмкӏэ лӏагъэх, ахэмрэ щыӏэныгъэр къэзытырэ Тхьэмрэ зэхэкӏыгъэх. Джы зэжэнхэ алъэкӏынэу къафэнэгъагъэр хьадэгъумрэ егъэшӏэрэ пщыныжьымрэ. Сыда пӏомэ Тхьэм ахэм къариӏогъагъ псэкӏодым егъэшӏэрэ лӏэныгъэр уасэу зэрэлъатыщтыр. Джа мэфэ шъыпкъэу псэкӏодыр мы дунаим къызыхэхьэм, шэйтаным итетыгъоу узэщызгъакъомрэ псэкӏодымрэ Адамрэ Хьаомрэ къатехъукӏыщтхэр къаӏэкӏэзыхыжьыщт Къэгъэнэжьэкӏо лъапӏэр къызэрафигъэкӏощтыр Тхьэм къариӏогъагъ. Джащ фэдэу тэ тыкъызэреджэгъагъэм тетэу Къэгъэнэжьакӏом къэхъукӏэ гъэшӏэгъон иӏэу зэрэщытыщтри, ар пшъашъэм къызэрэхэкӏыщтри Тхьэм къыӏуагъэх, сыда пӏомэ Къэгъэнэжьакӏор Адам къытехъукӏыгъэхэу псэкӏодым зэлъикӏугъэхэм къахэкӏынэу щытыгъэп. Ар къызхэкӏын фэегъэ закъор Тхьэм Ыпсэ Лъапӏ ары. Ныбджэгъухэр, шэйтаным ыубытыгъахэу къышӏошӏыгъэ цӏыфыр Тхьэм гум ринагъэп, псэкӏодыр тырихыжьынышъ, къэзгъэшӏыгъэ Тхьэу зыкӏэлъырыкӏыгъэм фэзыщэжьыщт Къэгъэнэжьакӏор къызэригъэкӏощтым икъэбар Адамрэ Хьаомрэкӏэ къытитыгъ. Ащ фэдэу шӏу дэдэ тызылъэгъурэ Тятэ лъапӏэм ищытхъу пӏоныри, шъхьащэ фэпшӏыныри ифэшъошэ шъыпкъ. Чӏыгум тет пстэуми Тхьэм шъхьащэ фашӏы. Анахь иным ыцӏэкӏи орэд къыфаӏо. Тхьэр зэрэшӏур зэкӏэми къагурэӏо, игущыӏэ лъапӏэмэ зэкӏэри кӏэдэӏу. Лъэпӏэ дэд ти Зиусхьан, ти Тхьэ илъэпӏагъэ тыхэмын. Тынэхэр къызэкӏихи, зэкӏэ тигъэлъэгъугъ, шӏэгъо пстэури ащ къытфиӏуихыгъ. Си Тхьэ тыгухэр лъэшэу ыукъэбзыгъ, тлъакъохэм пытэу татыригъэуцуагъ, гъэры тыхъугъэу тыщытыгъ, Мысырым шъхьафитэу тыкъырищыжьыгъ. Гугъэпӏэ иныр къытэзытыгъэр ти Тхьэ лъапӏ, хэгъэгу нэфыр къытфыӏузыхыгъэр си Тхьэ лъапӏ, шъхьафит гупсэфэу тыщыпсэунэу къытиӏуагъ, гъогу лъапӏэм. тэ тытырищагъ. Пасэм тытхьамыкӏэу тыхэтыгъ, Тхьэм ыкӏуачӏэкӏэ тыкъыгъэбаижьыгъ. Жьыри къытфэмыщэу тыхэтыгъ, ижьы къабзэ Тхьэм къытитыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Псэкӏодыр дунаим къызыхэхьэм, хъугъэхэр кӏэкӏэу джы шъугу къэдгъэкӏыжьыных. Адамрэ Хьаомрэ щышхэнхэ фимытэу зыфиӏогъэ чъыгэу шӏумрэ емрэ зэхэозгъэшӏыкӏырэм пытым щыщ къыпачи зашхым, анэхэр къаплъэхи, зэрэпцӏанэхэр къагурыӏуагъэти, абгымэ къаращэкӏынхэу шхынцумпэ чъыгым ытхьапэмэ ахашӏыкӏхи зыпапхагъэх. Псэкӏод ашӏэным ыпэкӏэ ахэр пцӏэнагъэхэми укӏытэщтыгъэхэп. Адэ ахэм зыфашӏыжьыгъэ щыгъынхэр Тхьэм ыштагъэха? Хьау. Сыд пае? Тхьэр ахэм къагуригъэӏонэу зыфэягъэр цӏыфым ипсэкӏод Тхьэм шӏобгъэбылъын зэрэмылъэкӏыщтыр ары. Ау Тхьэм Адамрэ Хьаомрэ зыгорэ къафишӏагъ. Лажьэ зимыӏэ псэушъхьэ заулэ ыукӏи, ахэмэ ашъохэм щыгъынхэр афыхишӏыкӏхи ыфэпагъэх. Джаущтэу Тхьэм лӏэныгъэр псэкӏод уасэу зэрэщытыр псэушъхьэу ыукӏыгъэхэмкӏэ яхьайнэпагъэ зэригъэбылъыжьыгъэр Адамрэ Хьаомрэ къаригъэлъэгъугъ. Тхьэм къурмэн ышӏыгъэ закъоп, ау джа къафишӏагъэмкӏэ Адами ащ къытехъукӏыщтхэми япсэкӏодшӏагъэхэр агъэбылъынхэу бжьыгъэ гори зытемылъ псэушъхьэхэр къурмэн зэрашӏынхэ фаер къафигъэпытагъ. Къэгъэнэжьакӏор къэмыкӏофэ джащ фэдэ къурмэным кӏуачӏэ хэлъыгъ. Ныбджэгъухэр, зэманэу тызхэтым Адамрэ Хьаомрэ къытекӏыгъэхэм къыттефэгъэгъэ къурмэнхэр щашӏыжьхэрэп, сыда пӏомэ Тхьэм Исус Христос икъурмэнкӏэ типсэкӏод уасэхэр зэкӏэ къытфигъэгъугъэх. А къурмэным илъэпӏагъэ уасэ фэтымышӏэу зыщыдгъэзыекӏэ, Тхьэм имамыр тиӏэщтэп, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэми тыпэӏэпчъэщт. Сыхьатмыгъо шъуежьагъ джы зызгъэшхэкӏхэрэр, сыхьатмыгъо шъуежьагъ зызгъэшъокӏыгъэхэр, сыхьатмыгъо шъуежьагъ цӏыфхэр зыщытхъухэрэр, сыхьатмыгъо шъуежьагъ джы гушӏохэрэр. Шъугъ ыкӏи шъупахь, Тхьэр шъо къызэшъунэкӏыгъ, Тхьэм игъогу лъагъохэр шъущыгъупшагъ. Тхьэм къышъуишӏагъэр ӏужъугъэзыкӏыгъ, зыжъугъэинэу, зыкъышъушӏошӏыжьэу шъукъэнагъ. Мылъкум шъухэсышъ, зи шъуимыщыкӏагъэу къышъушӏошӏы, ау шъутхьамыкӏэу шъо шъукъэнагъ. Шъужэхэр инэу къызэкӏэшъухыгъ, псэ зыхэмылъ гущыӏэхэр къэшъуӏуагъ. Мы дунаим ицӏыф тхьамыкӏэхэр Тхьэм къыхихыгъ, яшӏошъхъуныгъэкӏэ баиныгъэ шъыпкъэр агъотыгъ, Тхьэм къызэригъэгугъагъэхэр ӏахьышӏур агъотыгъ, Тхьэм Псэ Лъапӏэкӏэ баиныгъэр къаритыгъ. Джы цӏыф байхэр шъугъ ыкӏи шъупахь, насыпынчъагъэр шъуиунапчъэмэ къаӏухьагъ. Тхьэм шъуфэӏорышӏэнэу шъо шъумыдагъ, гъэры шъыпкъэу шъо шъукъэнагъ. Къыфэжъугъэзэжь Тхьэу лъапӏэм, шъуелъэӏу Тхьэшхомкӏэ баиныгъэ шъуиӏэнэу. Шъукъызэхихыщт си Тхьэу лъапӏэм, ошъогум ибаиныгъэ ащ къышъуфызэӏуихыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Адамрэ Хьаомрэ ящыӏэныгъэ къырыкӏуагъэм икъэбар къыпэтэдзэжьы. Мыхэмэ шъаохэу Къаинрэ Хэбэлрэ къафэхъух. Хэбэл бжьыгъэ зимыӏэ шъынэр Тхьэм къызэриӏуагъэм тетэу ипсэкӏод къыфэгъуным пае Тхьэм къурмэн фишӏыгъ. Къаин чӏыгу лэжьыщтыгъэти, чӏыгум къырихыжьыгъэ лэжьыгъэм щыщ Тхьэм тынэу къыфихьыгъ. Арти, Хэбэл итын Зиусхьаныр нэшӏукӏэ къеплъыгъ, ау Къаин итын ыгу рихьыгъэп. Сыда Тхьэм Къаин итын зыкӏимыштагъэр? Сыда пӏомэ Тхьэм шъыпкъэныгъэм игъогоу къыгъэнэфэгъахэр ар къурмэнылъ хэмылъэу псэкӏод гъэгъуныгъэ зэрэщымыӏэр ары. Ау Къаин ащ фэдэ зыкъэгъэнэжьыкӏэ амалыр щигъэзыягъ. Тхьэр ышӏошъ мэхъу фэдэу ащ зишӏыщтыгъэ, ау ышӏэрэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зэримыӏэр къыгъэнафэщтыгъ, сыда пӏомэ Тхьэм къызэриӏуагъэм фэдэу къурмэнылъ ригъэчъыгъэп. Джары Тхьэр Къаин итын нэшӏукӏэ къызкӏемыплъыгъэр. Ардэдэм Хэбэл итын нэшӏукӏэ къеплъи, ипсэкӏодхэр къыфигъэгъугъэх, сыда пӏомэ Хэбэл Тхьэм игущыӏэ ышӏошъ хъущтыгъэти, Шъынэм ылъ къурмэн ышӏыгъ. Хэбэл ищысэкӏэ тэ тлъэгъурэр зылъ типсэкӏодхэм апае уасэу зытыгъэ Исус Тхьэихэхыр зышӏошъ хъухэрэр шъыпкъагъэ зиӏэкӏэ Тхьэм зэриштэхэрэр ары. Къаин хэтлъагъорэр, Тхьэм къытфигъэкӏогъэ Къэгъэнэжьакӏом икъурмэн щызгъэзыезэ, ежь ыкӏуачӏэкӏэ Тхьэм ыпашъхьэ шъыпкъагъэ щыриӏэ зэрэхъуным пылъхэр ары. Непэ къызнэсыгъэми гъогуитӏу ныӏэп щыӏэр. Къаин къыхихыгъэмрэ Хэбэл зыхэдагъэмрэ. Тэра тӏум язэу шъо шъузтетыр? Шъыпкъэныгъэм игъогоу Тхьэм къыгъэкӏогъэ Тхьэихэх лъапӏэм икъурмэн тегъэпсыкӏыгъэр ара, хьауми Хэбэл игъогу джыри шъузэрэтета? Шъыпкъэныгъэм игъогу ехьылӏагъэу Библием апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Рим къэлэшхом дэсхэм тхылъэу афитхыгъэм итым шъукъедэӏу. Псэкӏодыр дунаим къытехьанэу зыпкъ къикӏыгъэр зы цӏыфы. Псэкӏодым игъусэу лӏэныгъэри дунаим къытехьагъ. Арэущтэу цӏыф пстэуми псэкӏод зэрашӏагъэм пае, лӏэныгъэр зэралъыӏэсырэр яӏахьэу хъугъэ. Сыда пӏомэ псэкӏодым къыхэкӏырэр лӏэныгъэр ары. Ау Исус Христосэу ти Зиусхьан тыгухэм зэрарылъым пае, Тхьэм тынышхоу къытитырэр мыкӏодыжьын щыӏэныгъэр ары.